呼ばせよ。にーはお。I see。はい、わかりました。สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่Nuetae Channelนะครับผมวันนี้เราจะมาไลฟ์แพท 1.5 นะครับของโครงการ Impact กันไปด้วยกันนะครับก็กำหนดการเนี่ยมาตอน6 โมงครึ่งนะครับมาตอน6 โมงครึ่งนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเล่นอันอื่นไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพอไลฟ์แพทขึ้นมาเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันนะครับว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับในแพท 1.5 นะครับเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีตัวละคร5ดาวมาแน่ๆนะครับ2ตัวละครแล้วก็มี1ตัวละครรีรันนะครับเป็น Silver Boof นะครับแล้วก็มีตัวละคร4ดาวด้วยนะครับน้องฮันย่านะครับน้องฮันย่าก็จะเป็นตัว4ดาวที่มาในตู้อาเจนตินะครับก็ทั้งหมดก็จะมีตัว5ดาว3ตัวด้วยกันเป็น2ตัวใหม่นะครับน้องหัวกับน้องกับคุณพี่อาเจนตินะแล้วก็ตัวรีรันครับ Silver Boof นะครับก็เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาเดี๋ยวผมก็จะเล่าคร่าวๆแล้วกันนะครับว่า 1.5 ตัวละครตัวใหม่จะมีอะไรบ้างนะครับรวมถึงจะมีรีลิกใหม่ด้วยนะครับทั้งหมด4เซตเลยด้วยกันนะครับจะเป็นจักรวาลประดับ2เซตแล้วก็รีลิกอีก2เซตนะครับก็มาให้ฟาร์มกันอีกแล้วนะฮะจุดนี้นะครับผมไม่จบไม่สิ้นนะฮะ สวัสดีน้องโซล่าด้วยสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับก็เหลือประมาณ15 นาทีครับเดี๋ยวจะมีไลฟ์นะครับอันนี้ไม่ใช่คลิปย้อนหลังครับสดนะฮะสดครับผมนะครับ6 โมงครึ่งนะครับก็จะมีไลฟ์นะครับของ Official นะตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนี่ครับนี่ใน YouTube นะครับนี่ตอนนี้นะครับกำลังรออยู่นะฮะ6 โมงครึ่งครับผมนี่นะฮะไลฟ์แพท Honkaistarrail นะครับมีใน YouTube นะครับตัวนี้ก็ง่ายดีไม่ต้องเข้า Twitch นะฮะโอเคก็เดี๋ยวเราก็มาเล่นกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอผมทำโพลนิดนึงดีกว่าว่าแบบใครจะเปิดตัวไหนบ้างครับใน 1.5 นะสวัสดีน้องไอซ์ด้วยนะฮะน้องฮิซุกิสวัสดีด้วยครับน้องพิงค์สวัสดีด้วยจ้าเดี๋ยวขอทำโพลนิดนึงนะฮะแป๊บหนึ่งคู่นะครับทำโพลมาละเดี๋ยวก็มาดูกันหน่อยละกันนะครับสำหรับโพลปัญหาคือตอนผมทำโพลเนี่ย จะมองไม่เห็นแชทเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดอีกหน้าต่างหนึ่งแล้วกันดูแชทนะครับสดแค่ไหนมาชิมซิน้องพิงค์ ต้องมาหาพี่ที่ห้องแล้วล่ะครับผมจุดนี้ หยอกน้องอิซุกิอยากโดนตรวจครับวันนี้คงไม่มีเวลาตรวจใดๆทั้งสิ้นนะเพราะว่าอีก15 นาทีเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวจะมีไลฟ์แพทมาแล้วนะครับคงไม่ทันจริงๆนะฮะช่วงนี้จะมีรีลิกคูณ2ด้วยนะครับอย่าลืมไปฟาร์มกันนะฮะรีลิกคูณ2นะครับใครอยากจะฟาร์มอันไหนก็แล้วแต่ตัวละครที่ทุกคนมีแล้วกันนะอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะฮะของผมก็เขาเรียกว่าอะไรฟาร์มตัวไฟก่อนนี่เพราะว่ากะว่าจะปั้นฮิเมโกะด้วยนะฮะก็ใครมีผมเป็นเพื่อนก็อย่าลืมยืมตัวละครกันด้วยลิลิกเต็มจบละ ทีนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลยลิลิกมาเต็มตอนนี้โอ้แย่จิมเอาละทีนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นกันอีกแล้วสักครู่นะฮะ
อัพอะไรดีตอนนี้ผมกำลังเขาเรียกอะไรโมดิฟายนะลีลิกแบบอย่างเมามันนะฮะมีแผนทำเพียบเลยนะครับว่าลีลิกอันไหนจะทำอะไรนะฮะเสริมพลังนี้ไปก่อนแล้วกันเมื่อวานก็ไปแอบฟาร์มธาตุไฟมาแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยได้เป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่มีแบบพอดูได้ก็ชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยต้องอีกสักพักสักครู่นะฮะผมขอเคลียร์ก่อนนะเยอะเหลือเกินเมื่อวานก็ไปลง Simulate Universe ด้วยนะครับกะจะเอาของมาฟาร์มเพิ่มซะหน่อยสักครู่นะฮะต้องเคลียร์กันอีกแล้วช่วงนี้ก็ล้นเหลือเกินครับคลังเป็นคนชอบเก็บซะด้วยทีนี้ก็ลำบากเลยแป๊บนึงนะชึบน้องพิงค์บอกปั้นน้องลิงก์80และสกิลเต็มขาดของใส่เหรอเอาทำไมไม่ลองใช้ไอ้นี่ไปก่อนนะฮะไม่ลองใช้น้องใบลู่ก่อนนะน้องพิงค์ไม่ลองใช้ใบลู่ไปก่อนเหรอเดี๋ยวขอฟาร์มสัก1 ตาก่อนแล้วกันเรื่องลีลิกนี่เคลียร์กันยาวครับไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้พี่โซโล่ก่อนก็ได้ครับน้องไอซ์ว่าแป๊บเดียววันนี้ก็ใครเล่นเกนชินอิมแพคนะครับก็จะมีไลฟ์แพดเหมือนกันประมาณ10:00แต่ผมว่าโฮงไกไม่น่าจะจบทันหรอกจริงน่าจะจบไม่ทันครับสำหรับโฮงไกคนดูกี่คนแล้วเนี่ยขอดูหน่อยสวัสดีทั้ง21 ล้านคนที่ดูอยู่ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะพรีวิวตัวละครก่อนไหม8 นาทีทันปะวะน่าจะทันเดี๋ยวดูกันคร่าวๆว่าสกิลจะมีเปลี่ยนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวฟาร์มนี้จบก่อนน่าจะนาทีเดียวก็จบแล้วศัตรูไม่ได้โหดขอลุ้นลิลิกหน่อยว่าได้อะไรเมื่อวานเล่นในเนี่ยจักรวาลคู่ขนานโคตรหนุกเลยเบลดยังโหดเลยครับทำสกอร์เกือบ100,000มันมากกิจกรรมล่าสุดโอเคมาลุ้นหน่อยสิได้อะไรดีๆเขาบ้างไหมเนี่ยโอ้โหอุ้ยจินตภาพอุ้ยความเร็วอุ้ยอันนี้ดีเก็บก่อนอันนี้อะไรจินตภาพอีกแล้วโอ้หุยไอ้อันนี้ดีแต่เป็นจินตภาพนะครับโอ้โหไม่ออกจากจินตภาพฮัลโหล หาเซตไฟไม่หาเซตจินตภาพใช่ โอ้ยหัวจะปวดนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงขอเปลี่ยนเป็นหน้าน้องโทปัสก่อนนะครับน่ารักชอบโอเคเดี๋ยวเราจะพรีวิวกันแบบไวๆนะครับฉบับแบบไวๆนะฮะ
ใครที่ดูคลิปแล้วก็เหมือนกับคลิปนั่นแหละนะครับโอเคก็มาพรีวิวแบบไวๆนะครับ 1.5 นะครับตัวละครตัวใหม่ที่จะเข้ามานะครับก็มีน้องหัวหัวนะครับน้องหัวหัวเป็นสายเฟื่องฟูนะครับธาตุลมนะครับน้องหัวหัวก็ความสามารถเขาคร่าวๆนะครับน้องหัวหัวเนี่ยจะเด่นในเรื่องมีสกิลท่าไม้ตายครับฟื้นฟูพลังงานให้กับเพื่อนๆยกเว้นตัวเองครับ 20% เลยนะครับของพลังงานสูงสุดของแต่ละคนนะไม่ใช่ของหัวเองนะครับแล้วก็เพิ่ม ATK ด้วยครับ 40% เลยเป็นเวลา2เทิร์นด้วยกันจุดเด่นของน้องก็คือได้ทั้งฟื้นฟูพลังงานครับแล้วก็ได้เพิ่ม ATK ด้วยแล้วก็สกิลเนี่ยสามารถล้างดีบัฟได้นะครับจะเป็นล้างดีบัฟเป้าหมายเดียวนะครับเป้าหมายเดียวนะแล้วก็จะมี Talent Skill เป็นการเด้งเลือดครับเป็นการเด้งเลือดคือน้องหัวเนี่ยหลังจากปล่อยสกิลต่อสู้นะครับจะมี Sacrifice Life นะครับเป็นเหมือนสแต็กขึ้นมานะครับคือถ้าเกิดมีสแต็กตรงนี้อยู่เนี่ยนะครับจะเด้งเลือดครับประมาณ 4.5% ของคิดเป็น 4.5% ของ Max HP ของหัวครับบวก120แก่เป้าหมายฝ่ายเราแต่ละคนนะครับประมาณนั้นแล้วถ้าเกิดว่าตัวที่มีสแต็กตรงนี้อยู่เนี่ยกดท่าไม้ตายนะครับจะมีการฟื้นฟูดังกล่าวด้วยนะครับแก่เป้าหมายตัวนั้นด้วยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเลือดนะครับเหลือน้อยกว่าหรือเท่ากับ 50% นะครับก็จะมีการฟื้นฟูแล้วก็ลบล้างดีบัฟด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่เด้งเลือดที่ดีนะครับใครที่ไม่มีหลัวชานะครับหรือว่าไม่มีผู้ฉวนนะครับหรือว่าไม่มีใบลู่เนี่ยมองน้องหัวได้เลยนะครับแล้วน้องหัวเนี่ยก็จะสามารถมาเข้าตี้นะครับกับตัวดาเมจอีกหลายๆตัวได้เลยนะครับเพราะว่าน้องเขามีการฟื้นฟูพลังงานให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ ATK ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องนะอาจจะฮิลไม่ได้โหดมากแต่ก็เอาจริงถ้าปั้นดีๆก็ฮิลได้แรงเหมือนกันนะครับสำหรับน้องหัวนะครับถัดมาจะเป็นอาเจนตินะครับอาเจนติก็จะเป็นตัวกายภาพนะครับสายปัญญานะครับก็เป็นการโจมตีหมู่นะครับก็สกิลไม่มีอะไรมากครับสกิลก็คือศาสตร์โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับทั้งสกิล E แล้วก็ท่าไม้ตายครับแต่ว่าจุดเด่นของอาเจนติเนี่ยมันอยู่ที่พรสวรรค์นะครับพรสวรรค์เนี่ยถ้าศัตรูที่โดนโจมตีนะครับไม่ว่าอาเจนติจะโจมตีแบบไหนก็ตามนะครับโจมตีปกติหรือถ้าใช้สกิล E หรือท่าไม้ตายก็ตามนะครับอาเจนติจะได้การฟื้นฟูพลังงานครับ3แต้มครับต่อตัวละครที่อาเจนติโจมตีนะครับเท่ากับว่ายิ่งศัตรูยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งได้ฟื้นฟูพลังงานได้เร็วเท่านั้นนะครับก็จะเร่งการใช้ท่าไม้ตายครับให้เร็วขึ้นนะครับก็จะทำให้ออกท่าไม้ตายได้บ่อยนะครับแล้วก็จะเคลียร์เวฟศัตรูได้เร็วขึ้นนั่นเองถ้าไปกับหัวก็หัวใช้ท่าไม้ตายเนี่ยก็จะทำให้หลอดอันติของอาเจนติเต็มไวขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับอาเจนติยังมีอีกตัวพรสวรรค์หนึ่งก็คือจะเพิ่มอัตราคริครับ 2.5% นะครับก็คือยิ่งตีศัตรูไปเนี่ยก็ได้อัตราคริด้วยนะครับสแต็กได้ตั้ง10ครั้งนะครับฉะนั้นเนี่ยคือเป็นตัวที่บิวสแตทค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าได้อัตราคริจากตัว Talent Skill ด้วยนะครับตัวนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีลิลิกที่เพิ่มสกิลการโจมตีต่อเนื่องด้วยนะครับมาอีกให้กับตัวที่ใช้สกิลต่อเนื่องด้วยนะครับแล้วก็ถัดมาเป็นฮันย่านะครับ4ดาวนะครับฮันย่าตัวนี้ก็มาในตู้เอเจนตินะครับตามการคาดเดานะเดี๋ยวรอดูของจริงนะครับเหลือ2ทีผมอาจจะรีบพูดนิดนึงนะครับก็จุดเด่นของฮันย่านะครับก็คือถ้าไม่ตายครับเพิ่มสปีดให้กับพันธมิตรนะครับคิดเป็น 20% นะครับของสปีดของฮันย่าเนี่ยเป็นตัวที่สปีดเร็วสุดในเกมแล้วนะครับทำสปีดได้สูงสุดเลย119นะครับแบบไม่ใส่ของเลยนะครับเร็วมากๆ 20% ก็ตีว่าประมาณเท่าไหร่วะ24ประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังเพิ่ม ATK ให้พันธมิตรเป้าหมายเดียวกันด้วยครับอีก 60% นะครับก็เอาง่ายๆว่าถ้าจับคู่กับน้องหัวเนี่ยบัฟให้ตัวดาเมจนี่ก็คือแรงเวอร์วังเลยนะครับผมก็จะแรงเวอร์วังเลยนะครับก็เป็นตัวที่ดีนะก็ไปหลอกให้เราเปิดตู้เอเจนตินะครับเพื่อหาน้องฮันย่านะครับประมาณนั้นส่วนลิลิกนะครับก็จะมีลิลิก
เป็นเซต4นะครับก็คือจะเพิ่มการโจมตีต่อเนื่องนะครับ 20% ครับถ้าใส่2ชิ้นถ้า4ชิ้นถ้าโจมตีถ้าผู้สวมใส่โจมตีต่อเนื่องจะเพิ่ม Attack 6% นะครับแล้วก็ทุกครั้งที่โจมตีต่อเนื่องจะสร้างดาเมจซ้อนทับได้สูงสุด8ขั้นครับอยู่ถึง3เทิร์นเลยนะครับอันนี้ก็เหมาะกับตัวที่โจมตีต่อเนื่องทั้งหลายแหล่นะครับดีมากๆแล้วก็อันนี้จะเป็นเซตจักรวาลประดับนะครับเพิ่ม Attack 12% ครับถ้ามีความเร็วถึง135แล้วก็จะเพิ่มดาเมจอีกนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วของผู้สวมใส่นะครับถ้า135ก็จะเป็นดาเมจแรงขึ้นเป็น 12% ถ้า160ก็จะเป็น 18% นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆซึ่งมันจะมีลิลิกอีกเซตหนึ่งแล้วก็จักรวาลประดับอีกเซตหนึ่งด้วยนะครับใน 1.5 เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราชะแวะไปดูไลฟ์แพดเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอตัดเข้าเกมนิดนึงขอเบาเสียงเกมก่อนโอ้ยกดผิดโอเคแป๊บนึงนะผมปิดอันนี้ก่อนสักครู่นะฮะมาแล้วครับผมทุกคนเห็นใช่ปะThe finest hand-picked, well-tied spring meets the chewiest brown sugar boba on the block, bursting with L-carnitine, flavor, and health. Immortal's delight, the drink of diviners. โอเคอันนี้เขากิจกรรมอะไร Immortal Drink อะไรทุกอย่างนะ Newsflash.The IPC will soon be dispatching representatives to multiple worlds. The effort is part of a raft of new measures to encourage trade and strengthen friendship throughout the cosmos. The Genius Society's newest masterpiece, Simulated Universe World 8, is about to go live. Simulated Universe อันใหม่ครับมาแล้วครับผมนี่มีข่าวมาว่าจะมี Simulated Universe อันที่8นะฮะเพราะว่ามันมีจักรวาลประดับเพิ่มมาอะไรไงล่ะถึง2เซตด้วยกันนะจ๊ะโอ้โหมาเป็นลงทุนด้วยมีเป็นโฆษณาด้วยรอบนี้เสียงดังไปบอกได้นะครับผมพยายามพูดให้ดังขึ้นนะกันฮัลโหลใช่เซตใหม่ให้ท่านพวกท่านในพลครับการมีต่อเนื่องทั้งหลายแหล่ได้หมดเลยอันนี้อะไรครับเนี่ย Prepare for อะไรอ่านไม่ทัน 1.5เขาบอกว่าเจอ Supernatural เลยเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่เหล่าฟู อยากรู้ดีเทลก็ติดตามนะฮะมาเป็นข่าวเลยเว้ยนี่ Agenti Night of Beauty เหรอเฮ้ย Agenti เดี๋ยวก่อนนายไม่ใช่ผู้ชายเหรอเนี่ยเฮ้ยอย่านะ นายมาเป็นนึกถึงเซนเทย่าเลยฮัลโหลมาแล้วเปิด Agenti ก่อนเลยเหรอถ้าเธอไม่เข้าใจความสวยงามแล้วก็ฉันจะแสดงให้ดูเอง What the fuck อย่านะ มาเป็นกุหลาบแบบนี้นึกถึงเซนเซย่าเลยโอ้ my god น้องกุยเนเฟนนะฮะมาเป็นผู้ประกาศข่าวซะแล้วเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นที่เหล่าฟูค่ะตอนนี้ว้ายตายแล้วอุ้ยศัตรูตัวใหม่นะฮะ Yo, what's up? You're finally here. โอ้โหเมื่อกี้ฮันย่าครับโอ้โหน่ารักจังเลยอุ้ยตัวใหม่ผู้หญิงศัตรูนี่น้องหัวมาแล้วหัวถ้าไม่ตายเท่มากนะครับผมบอกเลยเป็นมังกรด้วยอะไรวะเนี่ยเป็นผีหลอกอะครับกิจกรรมใหม่แม่งเป็นผีหลอกว่ะ
หัวแม่งนึกถึงฉีเลยเอาจริงเดอะอะไรแคปซูลโซครับโค้ดรีดีมก่อนเลยฮะโหมาอย่างรวดเร็วฮะมีโค้ดรีดีมมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมไวมากโค้ดรีดีมรอบนี้เขานำเสนอค่อนข้างน่าสนใจครับเป็นแนวแบบเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ก็ออกแนวล่าท้าผีนะครับค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวจัดไปครับโค้ดแรกน้องพิงค์บอกเห็นหน้าแล้วไม่อยากเปิดเลยข้ามไป 1.6 แล้วฮะ เฮ้ยแต่แอเจนตินี่คือยังไงเนี่ยมาเป็นกุหลาบเลยเหมือนเซนเซย่าไอเนี่ยไอ12 ราศีไอปลาคู่มาเป็นกุหลาบเลยเธอรู้จักความสวยงามเลยไหมถ้าไม่รู้จักแล้วก็เดี๋ยวฉันโชว์ให้ดูอะไร ที่แท้คุณพี่เจนติพี่ก็เกเรเหรอเนี่ย มาแล้วครับความมืดกำลังปกคลุมไปทุกที่ The คลิปคูลโซนนะครับสวัสดียามเย็นทุกท่านด้วย I'm your ghostly host with the most. แนะนำตัวครับอัลเบิร์ตครับผม We've invited 2 special guests. เราจะมี2 special guest ด้วยกันนะฮะก็นี่แหละตัวเราเองนะฮะ Speaking of weird and wonderful. Hey guys, great knife in here. It's an honor to be a guest on the 1.5 special อันนี้ program. ก็กุ้ยเฟิร์นครับผม I mean, Owlbert's Haunted Cienjo special program. Huh? Owlbert, did you unlock a new skin? That's one way of putting it. เขาถามว่าเฮ้ยไอ้นกฮูกมีสกินอันใหม่เหรอเนี่ย To have the best wardrobe department in town. Now, as our audience will be well aware, the Cienjo is constantly roaming the universe, and the universe is filled with the unknown. It should come as no surprise then that the Lafu has had its fair share of strange encounters. เขาบอกว่าเราฟูก็เจออะไรแปลก The trailer we just witnessed gave us a sneak peek into a place of mystery, evil, ๆก็จะเป็นสถานที่ลึกลับนะครับก็ เกมล่าท้าผี The Ghost นะครับ Why is it suddenly getting so much attention? ก็เป็นที่ที่แบบว่าลกล้างอะไรประมาณนี้ที่โลฟูนะครับ The Artisanship Commission's creation furnace was shattered, and the heliobi trapped inside were able to escape. Know where they went to hide? Yup. Fixtral Garden. I see. Wait, what's a heliobi? People say that the heliobi are the result of accumulated grievances. They can possess people, deceive the senses, affect the soul, and usurp the flesh. ไอฮิเลราบายนี่ประมาณว่าเป็นเหมือนผีก็คือแบบเป็นที่ที่แบบมีวิญญาณอะไรเงี้ยประมาณนั้น But the creation furnace wasn't exactly fragile. How could it just break? Rumor has it, the Artisanship Commission's surveillance recorded a gray-haired figure in dark clothing. Gray hair. เขาบอกว่าเหมือนผีแบบ Did they have a baseball bat? มีผมสีเทาแล้วก็มีใส่เสื้อสีดำอะไรประมาณนั้น Right, Albert? Just tell us more about Fixtral Garden. บอกว่าช่วยเล่าดีเทลหน่อยฮะ Has always been overflowing with yin energy, and the garden itself is littered with suppression towers, stone monoliths, ก็บอกว่าเป็นที่ที่มีวิญญาณอยู่นะครับ creepy enough in the day. When the sun goes down, แล้วก็บอกว่าตอนวันก็ดูไม่ค่อยมีอะไรหรอกแต่ตอนกลางคืนเนี่ยมันน่ากลัวมากเลย The garden is layered and deceptive, and it's easy to lose your bearings. Since the heliobi moved in,It's probably the most dangerous place on the บอกว่าเป็นที่ที่น่ากลัวมากเลยครับตั้งแต่ฮิลบายเข้ามา experts when it comes to possession, and even the most experienced wraith wardens and Arumatan spectral envoys can become their แต่ victims. ศัตรูเซ็กซี่มากเลยนะฮะจุดนี้ Things tend to go south fast.
เจออย่างเงี้ยอยากบวกมากเลยนะฮะ They say that Mara-stricken members of the Ten Lords Commission also wander the garden. A word of advice: keep your wits about you. Sounds like great streaming material to me. I bet I could become the Xianzhou's #1 streamer in no time. Funny น้อง you ก็ยัง should เป็นบอกว่าฉันจะเป็น number one streamer นะ ที่จะไปที่นี่ was อะไรประมาณนี้ always a strange and desolate place that rarely got much attention. But now that stories are beginning to circulate, the situation has changed. Recently, the Xianzhou's online forums have been filling up with posts describing supernatural phenomena and อันนี้ fictional เขาพูดถึง everything from ไอสถานีวิทยุอะ self-violence to the พบ wailing อะไรที่มันเป็น cries of supernatural vengeful นะ ghosts. Unsurprisingly, Xianzhou fans of the supernatural เนี่ยเซียนโจแฟนเนี่ยไอ้สถานีเนี่ย In my experience, forums aren't exactly the most reliable news sources. Who cares if some of it's false? This is a hype train I can't afford to miss. Trailblazer, what do you think? Want to start a ghost hunting squad with me? Fire อันนี้ breathing, เขาก็คุยกันอยู่ครับ fighting จะไปล่าท้าผีด้วยกันไหม performances, balancing acts, spear deflection, sword juggling, and boulder smashing weren't enough, huh? Now you're an expert in ghost hunting? Who said I was an expert? I just have a lot ไอ of ตัวเราก็บอกว่า transferable เกรเฟิร์นน่าเป็น skills. เอ็กซ์เพิร์ในการล่า That's all. ท้าผีนะเกรเฟิร์นบอกเปล่าใครพูดไม่ใช่ฉันเท่าไหร่ฉันไม่ได้เป็นนะ In the brand new version 1.5 Trailblaze continuance, a Foxian tale of the hunted, the ghost hunting squad will be responsible for chasing down Heliobi, purging evil, resolving นะครับ crises, เราก็จะมีหน้าที่สู้กับฮีลิโอบายครับเนี่ย Tale of the hunted is Heliobi divided เนี่ย into อันเนี้ย 5 chapters and starts off with the ghost hunting squad facing an unusual danger and Sojourner's ghastly reverie. Once this chapter is complete, the story continues to unfold with twins, Precipient, Sword Essence, and Foxian Dream. 5 chapters, huh? We'll be topping Xianzhou internet searches in no รู้สึก time. จะมีเป็น5 chapter เลยนะฮะอันนี้ Knew we were on the same wavelength. In addition to ก็แมป Trailblaze ใหม่นั่นแหละ น่าจะสนุกเลย and together with Miss Gwen Knifin, Trailblazers will also be facing fictional garden dangers in both Lawfu urban legends and ghost hunting squad missions. ก็เราจะเป็นเขาเรียกมิชชั่นล่าท้าผีครับ จะเจอกับพวก almost forgot to mention, ผีในตำนานอะไรประมาณเนี้ย Ghost Hunting Squad's fictional exploration, Trailblazers can jointly manage Gwen Knifin socials. Posting threads is a great way to create Yeah. discussion among Xianzhou netizens and fans of the supernatural. I can't wait. We're gonna get the whole Xianzhou talking. Seriously, this อะไร is ครับ a เนี่ย once-in-a-lifetime มี material. อ่านข่าวด้วยว่าแบบ Plug it, มี plug ใครไป everything เจออะไร up. มา I'm talking daily updates, community engagement, all wah. that good stuff. Once you get enough momentum, the fan base grows itself. โอเคนี่เราจะต้องไลฟ์สตรีมกันข้างในเกมด้วยเหรอครับ Come เนี่ย on, you know, Miss Gwen Knifin. There's always room for creative talents at the IPM. And ของก็แจกดีเหมือนเดิมนะฮะ But I've introduced a lot of big names to the company. The Albert stamp of approval goes a long way. Aw, thanks, Albert. I'm afraid I'm too invested in the Xianzhou for now, though. Good to know there's an offer on the table. It's cool. I get it. บอกว่าขอบคุณนะ Here's ที่ my card บอก if you ข่าว wanna เรื่องนี้ collab. Just give me a shout. Deal. Now, where were we? Oh, socials. Increasing your account's popularity level allows you to unlock more stories and events. เขาบอกว่าถ้าเกิดเรา Ghost hunting skills will unlock only improve popular as you unlock เนี่ยมัน more ก็จะ suppression unlock towers ไอ้พวก and take on new แมปพวกนี้ครับ challenges. Not to mention, by completing limited time missions, อ่า Trailblazers can obtain ได้ไลค์โคนด้วยครับ Hey, over here. ไลค์โคนของกุ้ยเฟิร์นเหรอนี่ Let's give it up for Gwen Knifin's generosity. Woo! ดีนะครับต้องทำแล้วกิจกรรมนี้ I hope ห้าม the พลาด ghost hunting squad is up to the job. Sounds like we'll have a lot on our plate. Don't worry. You might just be getting a helping hand from one of the Xianzhou's most formidable forces, the Ten Lords Commission. They're the judges of the Mara struck, the arbiters of life and death. When it comes to warding off evil and expelling the supernatural, nobody does it like the Ten Lords. But despite their reputation, they're shrouded in a certain amount of mystery. Whoa! The 10 คือเหมือน lords ไป are getting involved? ไอ้พวกเทนหลอดมัน Just when I เป็นเห thought มือน our stream couldn't get คน any ที่ตายไปแล้วอะไรประมาณ Well, นี้นะ before you ไม่ get แน่ใจ too เหมือนกัน excited, I'd spend some time getting to know your assignee.
The 10 Lords have dispatched a trainee judge to assist the ghost hunting squad in investigating the Fixture Garden situation. Trainee, huh? As long as they're confident in their abilities. Yeah, about that. ครับอันนี้เป็นทีเซอร์ละ 1.5 น้องหัวน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยจริงนี่ครับก็มาขายของครับน้องหัวเฮ้ยกอดผีด้วยนี่เนี่ยที่ผมบอกอ๋อเป็นมังกรเอ้ยหมาหรืออะไรสักอย่างไม่รู้นะครับก็ท่าดาวตัวแรกครับตู้แรกครับเป็นน้องหัวนะครับเป็น5 ดาวธาตุลมสายเฟื่องฟูนะครับเดี๋ยวไปดูสกิลกันนะน่าเป็นวิญญาณข้างหลังน่าเป็นวิญญาณหมาป่าป่ะฟ็อกนะคิดว่านะ Good question. ขอบคุณน้องคิกินะครับต่อเมมเบอร์นะครับผมขอบคุณครับน้องไอซ์บอกว่าไลฟ์โคนนี่ของดีนะถึงจะไม่เท่าตอนซีเวอร์วูฟก็เหอะใช่ไหมสวัสดีน้องขนมโมจิด้วย The key is to bring the best out of everyone. Still, to her, Huo Huo's unique skill set isn't exactly a blessing. People say she has the worst luck on the CN show. Always running into ghosts, tripping over thin air, you know the deal. Well, if I spent my life running into ghosts, I'd probably fall over a lot too. I remember one of my Guilings had the same problem. Lucky for her, one of my sponsors sells this amazing remedy that can... And we're getting sidetracked. อันนี้เขาแค่พูดถึงเหมือนประวัติคร่าวๆหัวเฉยอะไร Bad luck, evil attraction, call it what you like. It all started from a single unfortunate event. Oh? When Huo Huo was a little younger, her tail was possessed by a monstrous long-life species. Any guesses? Yep, it was a heliobus. That very same day, the 10 Lords Commission decided to seal the monster in its hiding place and took Huo Huo under their wing. I get it. So Huo Huo is kind of like a 10 Lords guinea pig. I think her ผมไม่แน่ใจนะเหมือนกับเทนลอร์ดมัน มันเอาไอ้วิญญาณผีเลยสักอย่างไปใส่ในน้องหัวหรือเปล่าไม่ชัวร์นะน้องมันเลยมีหางเป็นจิ้งจอกเนี่ยวิญญาณจิ้งจอก How could a scared little Foxian girl ever take on the responsibilities of the 10 Lords? Oh, Huo Huo's well aware she's a scaredy cat. That's why she watches so many horror mersha to train her courage. I guess you could call that fighting fear with fear. I'm here all week, y'all. If that actually worked, I'd have joined the Stellaron Hunters already. Practicality aside, Huo Huo's willingness to confront her shortcomings is a true sign of professionalism. Not to mention, having spent more than a few years in the company of a heliobus, she's had to develop her own tricks for banishing evil. Huo Huo's basic attack, Banner Stormcaller, can deal wind damage to a single target. อันนี้ก็โจมตีปกติครับโจมตีธาตุลมครับใส่ศัตรูตัวเดียว When using her skill, อันนี้สกิลละ protection, Huo bravely brandishes her banner, restoring HP to a single ally เพิ่ม HP เป้าเดียว Are ครับ you sure she's not trying to surrender? Huo Huo's ultimate tail spiritual ถ้าไม้ domination ตาย can regenerate allies' energy and increase their attack. โอเคก็เพิ่ม energy กับ attack ครับตามที่เราเก่งเอาไว้ No wonder it took the 10 Lords Commission to seal it away. When under the influence of her tail, Huo Huo has a นี่ few talent ละ special talents. After using her skill, she receives sacrifice life. เนี่ยใช้ปุ๊บจะมี stack sacrifice life ครับ Allies a set amount of HP restoration at the beginning of their respective turns. พอเริ่มต้นเทิร์นจะเด้งเลือดนะครับ Nice. Not bad for a trainee, huh? นี่เห็นไหมเลือดเด้งขึ้นมา This ghost hunting squad's gonna kick butt. That's not all. Huo Huo's technique, อันนี้เทคนิค themed impeachment of evil, sends her enemies into a horror-struck state ทำให้ศัตรูกลัว in all directions. วิ่งไปคนละข้างครับแล้วก็ติดสแต็ก horror stuck ด้วย attack ลดลง 5% นะครับสำหรับเทคนิคของหัว
Still not getting judge vibes though. Hey, easy on the trainee. ก็เป็นตัวที่สกิลไม่ได้ซับซ้อนมากเข้าใจง่ายฮิวเป้าเดี่ยวล้างดีบัฟด้วยนะอันนี้ทีเด็ดก็คือท่าไม้ตายนั่นแหละเพิ่ม energy ครับแล้วก็ attack อะฮันย่าเหรอเอ้ามาพร้อมหัวเหรออ้าวงี้ก็สวยดีฮะ นี่ครับฮันย่าครับตัว4 ดาวครับตัวนี้ใช้ผู้กันนะก็ชอบนะสวยดีเป็นสายเขาเรียกอะไรนะฮาร์โมนีอ่ะนะครับเป็นธาตุกายภาพนะครับ4 ดาวแล้วตัวนี้ให้แบบนี้ก็ต้องมากับตู้หัวนะเฮ้ยผิดคาดนะเนี่ยตอนแรกนึกว่ามากับอาร์เจนติอันนี้เขาทำงานให้กับเทนลอร์ดนะก็เป็นคนเหมือนกับจดในเรื่องไอ้เกี่ยวกับ judgment อะไรพวกเนี้ยไอ้พวกแบบลงโทษพวกอาชญากรอะไรประมาณนี้ She's good at her job and takes it super seriously. In the Ten Lords Commission, her reputation precedes her. Sounds like a Ten Lord celebrity. She's put in the hours, that's for sure. In order to determine their sins, Hanya reads the memories of the Mara struck in the form of dreams. Cool. Sounds like our ghost hunting squad just found its guiding light. โหถ้าฮันย่ามากับหัวนี่ Those sound like credentials. Hey, แม่ enough with the Huo Huo bullying. ก็ดีเหมือนกัน But speaking of credentials, เพราะคนคงเปิดหัวเยอะกว่าอาร์เจนติอ่ะจริง on the battlefield. During her basic มาแล้วครับ Basic Attack ใช้ผู้กันโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับเป็นกายภาพ I'll get my coat. ต่อไปสกิลนะครับโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวจะติดสแต็กอ่ะเขาเรียกว่าสแต็กเหมือนภาระอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็อันนี้เป็นพรสวรรค์ละ After an ally launches a set amount of attacks on an enemy marked with burden, they recover a skill point. ก็คือคนที่โดนไอ้สแต็กภาระเนี่ยครับจะได้สกิลพลังงานอ่ะกลับมาอันนี้ถ้าไม่ตายละได้สปีดกับแอคแท็กนะครับเป้าเดี่ยวนะอันนี้มันพูดเร็วมากเลยเว้ยมันไม่ลงดีเทลเลย อันนี้เทคนิคก็จะโจมตีครับศัตรูจะโดนไอ้สแต็กเลยมันพูดเร็วมากนะอันนี้ก็จะเป็นลิลิกใช่ไหมอ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นไอตัวที่เพิ่มอัพขั้นครับอัพขั้นกายภาพแล้วก็นี่ลิลิกใหม่กับลิลิกใหม่ใช่ทั้งคู่เลยก็อยู่ในซิมูเลตชั้นที่8นะครับอันใหม่อันซ้ายจะเป็นเพิ่มการโจมตีต่อเนื่องครับมันรีบมากเลยนะสงสัยมันจะไปต่อเกนชินหรือเปล่าไม่รู้ไม่พูดสกิลน้องฮันย่าโคตรไวเลยคือฮันย่าถ้าไม่ตายครับเพิ่มสปีด 20% ครับคิดจากตัวน้องฮันย่านะซึ่งน้องฮันย่าสปีดเร็วสุดในเกมนะครับแล้วก็จะได้แอคแท็กด้วยถึง 60% เลยเป้าเดี่ยวนะให้กับเป้าหมายของเราฝั่งเรานะครับส่วนสกิลก็ศัตรูจะโดนเป้าเดี่ยวแล้วเป็นสแต็กภาระแล้วก็ถ้าเราโจมตีโดนสแต็กนั้นเราก็จะได้แต้มครับได้แต้มพลังงานครับประมาณนั้นก็ถือเป็นตัวที่ดีนะในการบัฟก็ต้องใช้พวกแบบฟื้นฟูพลังงานเยอะๆแหละฮันย่าให้ได้ท่าไม้ตายเยอะๆThis event will once again be hosted by Scott Business Alliance. และนี่อะไรครับเนี่ย Scott Business Alliance, made for the champions. In order to bring our audience a brand new experience, อันนี้อันเก่าเหรอดีรันเหรอ simultaneous exhibition format. Use your fists to prove your worth. Enter I am the ultimate fighter to register your name
อย่าลืมจดโค้ดด้วยนะฮะอันที่2ขอบคุณน้องไอซ์ด้วยนะครับที่จดโค้ดให้นะจ๊ะอ๋อเซตฟาร์มขอโทษพูดผิดเซตซิมมันเป็นไอ้นี่เซตซิมมันเป็นจักรวาลประดับขออภัยMarch เซตฟาร์ม 7th, member of the Nameless has put out a cordial invitation for anyone able to restore her photographs to the way she remembers them. The images in question were inexplicably damaged. I lost all kinds of cool pictures. Beautiful scenery, strange encounters, you name it. There's a big reward for anyone that can help me restore the images. Actions speak louder than words. อันนี้คือ Miss March's memories are in your เหมือน hands. เป็นกิจกรรมเหรอ Stella Shadow Madam Seeker Herda of the Genius Society is about to เนี่ยครับ launch โลกแตกครับ unlimited beta มาละ testing for the newly developed Simulated Universe World 8. Participants will have Simulated their costs Universe covered ก็มี and 2 progress เซตนะฮะ saved for future iterations. In order to participate in this offline confidential beta test, please head to the most mysterious place in the universe, Herda's office. Test participants มี will พ be ลังงานเท่าไหร่ rewarded ก็ with ไม่ a พอ brand new Patagonia land เซตเก่ายังไม่เสร็จเลย of เซตใหม่มาอีกแล้ว Tournament frontline Glamour เยอะ player จัด tournaments. What are you waiting for? Get testing. Good news. The Planer Fisher and Gardner Plenty events are about to begin. แล้วก็มีไอ้นี่อีกแล้วครับ Let the computer ทั้ง do the hard Lyric work แล้ว for ก็ 3 minutes and get your Simulate hands on the Universe ครับ rewards together Double Reward with Agenti. ก็มีเหมือนทุก One แผ่นนั่นแห must ละ explore the essence of beauty to มาละ appreciate Agenti the มาละ depth of chivalry. Yes, it is I, your beloved avian servant. Welcome to Interastral Peace Media's second special program, Legend of Cosmic Beauty. In today's program, Legend Cosmic Beauty นะฮะ new friend of the universe. Yo, how's my favorite audience doing? โอ้ยตาย Great ตาย to see you. Agenti We've hardly been gone, and Albert here's already had another wardrobe change. Perhaps you didn't get the memo. But we're about to be discussing a night of impeccable ผม elegance. อดใจรอไม่ไหวแล้วว่าเจนติเขาจะนำเสนอยังไงนะฮะ So, without further ado, นี่จะเป็นผู้ชายเกเรเหรอเนี่ย introduce a member of the Knights of Beauty. Night of Beauty Agenti. อาเจนติมาแล้วปูมาซะขนาดนี้เกเรแน่นอนนายเห็นความสวยงามในเพลงทวนของฉันหรือเปล่าล่ะอ๋อความสวยงามมันมีทุกที่นั่นแหละดูเกาะฉันสิเปล่งประกายขนาดนี้ Agenti is a physical type character อาเจนติเป็นสาย as a devoted ปัญญานะครับ drill of the ธาตุกายภาพนะฮะ Agenti spends his life roaming the universe and extolling their name. So the simulated universe occurrences Curio, Robe of the Beauty, and Knights of Beauty to the rescue. They're obviously related to the Knights, right? Running into the Knights of Beauty while testing the simulated universe is always a blessing. คือมันบอกว่าเหมือนกับไอ้ Simulated Universe ที่8เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับอาเจนตินี่แหละ helping others as a matter of principle and offering sincere praise to เขาบอกว่าหลักการของอาเจนติคือช่วยเหลือทุกคนนะ Such is the code of conduct that Agenti lives by. In the simulated universe, not every helping hand is benevolent, but those provided by the Knights are beyond question. May the names of Agenti and the Beauty be blessed for all eternity. Speaking of which, Albert, what was that Planer Fisher and Garden of Plenty commercial all about? Well, Agenti magnanimously answered our call and agreed to appear in our commercial as a corporate ambassador. Oh, and I know they forgot our end of the ผม bargain. ดูดิมันมีซับป่ะ The IPM acknowledges subcode. that Adrilla the Beauty is the most peerless beauty of them all. Albert, what did you get yourself into now? No need to worry. Just a little two-way back scratching. Okay. Kinda TMI. But I still don't really understand the concept of the beauty. Allow me to explain. ไอตัวเราบอกว่าเรา permeates ไม่เข้าใจคอนเซปต์ Take ของ Agenti, for beauty นะครับ example. ความสวยงาม From his daily armor cleaning routine to his constant grace. All of it stems from his pursuit of the beauty. Elegance is Agenti's middle name and even manifests itself in his combat.
Agenti's basic attack, มา fleeting fragrance, อัน can นี้ deal การโจมตีป physical กติก็ damage เป้าเดี่ยว to a กายภาพ single นั่นแหละ target. เขาบอกเจนตีความสวยงามของเขา Just ก็ as คือแบบ nearby balloons can จะ deal ต้องแบบ physical ขัดเกราะทุกวัน damage อะไรประมาณ to เนี้ย all อัน enemies. นี้สกิลก็คือโจมตีศัตรูทุกตัวครับไม่มีอะไร I wish I looked that elegant in โอ้โห combat. ดูตายแล้วมาเป็นกุหลาบเลยเว้ย Pretty unique, triggering different effects depending on อัน the นี้ก็ amount of energy โจมตีกายภาพ consumed. ทั้งหมดเหมือนกัน Such is the manifold beauty of a driller. When consuming a small amount of energy, Agenti's ultimate, for in this garden supreme beauty bestows, can deal damage to all โจมตี enemies. ด้วยความสวยงาม When consuming all energy, Agenti's ultimate becomes merit bestowed in my garden, which deals greater damage. It also inflicts additional damage on a random target. มีอัลติเมท2แบบเหรอใช้ small amount of energy กับ big amount เหรอครับไม่แน่ใจนะแต่เป็น2แบบแบบเมื่อกี้ที่โช Can ว์ allow our Agenti to regenerate additional energy and obtain a stack of self-cultivation. Self-cultivation can increase our Agenti's crit rate. คีเลตโอเคเจนติก็ talent skill เขาก็โจมตีศัตรูได้ทั้งคีเลตเพิ่มแล้วก็ได้ทั้ง energy กลับมาครับยิ่งโจมตีศัตรูเยอะเท่าไหร่ยิ่งได้สแต็กดังกล่าวเยอะเท่านั้นทั้งคีเลตแล้วก็ energy ครับ ฉะนั้นศัตรูมาเยอะๆนี่คือหวานเลยเอเจนติจะได้อันติไวขึ้นแล้วก็คีเลตเยอะขึ้นครับ I'm here for it. Agenti's technique, อันนี้เทคนิคละ manifest to a purest virtue, can daze enemies within a set range. Dazed enemies are unable to launch attacks. ศัตรูจะไม่สามารถโจมตีได้ครับเมื่ออาเจนติชูทวนขึ้นมา but also regenerates Agenti's energy. แล้วก็เมื่อเข้าต่อการต่อสู้จะได้ตัวพลังงานครับเข้าสู่เอเจนติด้วยกี่หน่วยไม่รู้ They say looks can kill. That's true. นี่คือความสามารถของเอเจนติแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับของเอเจนติ Night of Universal Hallucination Wait a second. มี2ขั้นนะครับน้องไอซ์บอก90กับ180นะครับการใช้ท่าไม้ตายของอาเจนติ Have you never asked yourself how the Astral Express stays so clean and shiny? Because Pom-Pom's always cleaning up after us? It's because อันนี้เขาบอกว่าอะไรเนื้อเรื่องของอาเจนติประมาณแบบไอ้รางดาวของเราเนี่ยเกี่ยวกับการทำความสะอาดแล้วฮะ โอ้ตายแล้วอาเจนติจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนเหรอครับเนี่ยพ่อบ้านนะรักษาความสะอาด What the heck And a little bird tells me he's set for a showdown with the entire crew. I don't get it. Why are we always either in a fight or on the way to one? A fight, you say? Far too poor a term. What you meant to say was a chivalrous display of gentlemanly fortitude. Anyway, Agenti only challenges those who he deeply respects. Ah, you mean that the illustrious galactic baseballer's reputation doth precede one? Sure. Anyway, with the driller's blessing, let's move straight on to the version 1.5 warp events. Finally! First off, ไป during the first phase นี่มาดูตู้นะครับ event warp, bloom and gloom. มีดันเหิง Trailblazers can obtain the limited เซอร์โบอีกแล้วเหรอ character Huo Huo. ตู้แรกครับหัวนะฮะ Scaredy cat trainee judge! During the second phase of version 1.5. เอ้านี่ไงอัญญามากับเจนติจริงๆด้วย Thorns of Scented Crown. เฮ้ยมาพร้อมน้องลิงว่ะโอ้โหพี่โฮโยแม่งแสบ Our knight in ตู้ที่2นะครับเจนติเขามองว่าแบบคนเราไม่น่าเปิดอะไรเงี้ยแล้วก็รีรันนะครับเฮ้ยรีรันมีฮันย่าด้วย Not to mention ก็เลือกได้นะครับจะเอาซิลเวอร์บูฟไหมมีฮันย่ากับลิงนะครับแอสตาด้วยโหน่าสนใจ long time no see. ซิลเวอร์ก็เป็นตัวรีรันนะครับ I wonder if her game accounts are doing any better. You want to ask her the next time you see her? ก็ใครจะเปิดฮันย่าก็เลือกเอาละกันจะเปิดตู้ซิลเวอร์บูฟหรือจะเปิดตู้เจนตินะครับแล้วแต่ชอบเลย In the first phase of version 1.5. นี้ไลท์โคนประจำตัวของน้องหัว will be boosted. While in the second phase of version 1.5. แล้วก็มีไลท์โคนประจำตัวครับของอาเจนติด้วยโอ้โห will enter the light cone หวานเจี๊ยบเลย At the same time, the drop rate for the 5-star light cone incessant rain will be boosted. All aboard! The train is about to make the jump. And here's some other cool stuff.
นี่อะไรอ่ะ Starting from 1.5 within the team selection and character ascension screens, every character will have brand new voice This is a lines. different kind อ๋อ of มีเสียงเข้ามาครับตอนจัดทีมฮะ Then, is that good or bad? อ่า Is that Huo Huo's ascension line? So cute. Wait, if a ในตัวเราบอกว่า character's เสียงหัวน่ารัก already จัง fully เลย ascended, can we still hear their line? We got you covered. All audio lines get saved in the index. You นี่ can listen มี back เสียงครับให้ anytime. เลือกแล้ว Here's something else. In version แล้วก็ไปที่ 1.5, we'll also be seeing a guest book feature update. รถไฟ If Trailblazers are ever curious to check which friends have visited the Express, the อ๋อ guest สามารถ book เช็ค has ได้ a แล้วครับ record ว่า and มี message ใคร from เข้า each มา visitor. ในห้องนี้แล้วบ้างนะครับ Such a neat idea. Additionally, the Forgotten Hall will also be receiving updates in 1.5. แล้วนี่อะไรเนี่ย First up, in Forgotten Hall Combat, Trailblazers can now choose to re-challenge. Reach อ๋อ out. สามารถสู้ใหม่ได้ครับในฮอลครับ If things aren't going too smooth when challenging a certain stage, Trailblazers can choose to return to the Forgotten Hall map and restart the challenge. Oh. When re-challenging, previously used technique points are replenished. A chance to replan your maze technique strategy, perhaps. Oh, and I almost forgot to mention, stopping and restarting a challenge in the second half of a stage doesn't mean you have to redo the first half. Whew, that is a relief. And when entering the Forgotten Hall, your อันนี้ combat Forgotten Hallละ lineup for each stage is now remembered, regardless of whether you met with victory อ๋อ or defeat. Your previous lineup Forgotten will Hall be ก็คือ waiting จะ for you จด on the จำครับทีม preparation ที่เราเคย screen. ใช้ No need for manual selection. Now that's my kind of update. Can't wait for Trailblazers to give it all a spin. The Forgotten Hall is an important system within the game. Updates will continue to be rolled out, so stay tuned for future ก็ versions. รออัปเดตครับ Well, looks like it's time for our final redemption code. See you on the other side, Trailblazers. โค้งสุดท้ายแล้วครับ นี่เขาทำเวลาไปเกนชินจริงๆนะเนี่ย ต่อเกนชินเลยป่ะ ทำเวลาไปเกนชินนะเนี่ยจริงโค้งสุดท้ายแล้วครับโอ้วันนี้มาด้วยความเร็ว แต่จริงๆก็ปกติก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะ40 นาทีครึ่งชั่วโมงนะครับก็ถือว่าโอเคแหละก็สรุปแพทนี้ครับหลักๆก็จะเป็นแผนที่ใหม่นั่นแหละครับเกมล่าท้าผีแล้วก็จะมี Simulate Universe นะครับเลเวล8ก็จะมีจักรวาลประดับ2เซตเลยนะครับแล้วก็จะมีลิลิก2เซตด้วยกัน Hey folks, I'm back. Me too. Me three. Good to see you again, Trailblazers. ก็จบแล้วครับโปร Just แกรม in time to help us wrap up version 1.5 special program. Aw, is it that time already? I was just getting started. Be my guest, Trailblazer. This owl is ready to flap. Aren't you forgetting something, Albert? I'm pretty sure you didn't mention the thing. จุดเด่นที่ดีของแพทช์นี้ก็คือ That Forgotten thing. Hall ครับ Winky winky. Gift of ก็ honesty. ไม่ต้องรีทั้ง2ห้องสมมุติผ่านห้องแรกไปแล้วก็รีแค่ห้อง2อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าจะเสียเทคนิคพอยต์นะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนเดิมครับ There it is. ล็อกอิน7 วันก็ได้ตั๋วทองครับ ปกติอัน And นี้ that's not the 10 only โล thing ด้วย you กัน love in version 1.5. Anything in today's IPM programs tickle your fancy, guys? You had me at Ghost Hunting Squad. I am so ready for a spooky stream. Sign me up. As for me, it was all about those unique characters. Huo Huo's tale backstory, Hanya's 10 lords expertise, and Agenti's mysterious search for the beauty. นี่เขาพูดของแต่ละคนนะว่าแบบน้องหัวก็เกี่ยวเรื่องผีใช่ไหมฮันย่าก็เกี่ยวเทนลอร์ด แล้วก็อาเจนติก็เกี่ยวกับความสวยงามอะไรเงี้ยแต่ละคนก็มี Thank ใน you เรื่อง for supporting จุด the เด่น IBM. See you in the next one. ก็ไว้เจอกันโปรแกรมหน้าครับ See อัน you นี้ later. บายบาย ไวมากประมาณนี้โอเคก็ 1.5 นะครับผ่านอย่างรวดเร็วเดี๋ยวเราจะมาทวนกันนิดนึงแล้วกันนะฮะตู้มันกดดูได้ป่ะไม่รู้นะส่วนใหญ่ถ้าจบไลฟ์แล้วมันน่าจะหายไปก่อนแล้วค่อยขึ้นมาทีหลังมั้งมันต้องเจเนเรตใช่น่าจะ Also, ได้ it generates Agenti's energy
Woo! Agenti is kind of handsome. ไปดูตู้ดีกว่าครับตู้เนี่ยอาเจนติเนี่ย เป็นตู้ที่มี4 ดาวตัวใหม่ครับน้องฮันย่ากับน้องลิงฮันย่านะตัวใหม่น้องลิงตัวแพทที่แล้วนะครับแพทนี้ 1.4 แล้วก็แอสตานะครับถือว่าเอาจริงก็เป็นตัว4 ดาวในตู้ที่ดีนะเพราะว่าแอสตาก็เป็นตัวที่หลายๆคนใช้เยอะนะครับเพิ่มสปีดให้กับทีมได้น้องลิงก็เป็นตัวฮิลสายควอนตัมที่ดีมากๆส่วนฮันย่าเป็นตัวน่าสนใจนะครับสายกายภาพนะเป็นตัวที่ดีเหมือนกันเพิ่มสปีดแล้วก็เพิ่มแอคแท็กให้กับทีมนะครับส่วนตู้น้องหัวเนี่ยมาเป็นตู้แรกนะครับข้างใน4 ดาวเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าแต่ละคนเห็นแล้วกุมหัวเลย ใครที่จะเปิดน้องหัวนี่คือคิดหนักเลยครับเพราะว่า4 ดาวข้างในนี่หลายๆคนเซิร์ฟเวอร์เต็มแล้วดันเหิงก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะฮะเพราะว่าใครที่มีเบสเนี่ยน่าจะลืมดันเหิงไปแล้วนะครับแล้วก็น้องอะไรนะแอสใช่ไหมก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับใช้ยากครับ4 ดาวในตู้นี่ค่อนข้างลำบากนิดนึงในการเขาเรียกว่าเย้ายวนนะในการเปิดนะครับก็จะมีตัวหัวแหละที่น่าสนใจก็คือเป็นตัวฮิลนะครับธาตุลมก็ฮิลเป้าเดี่ยวนะครับล้างดีบัฟแล้วก็ถ้าไม่ตายครับเพิ่มพลังงานให้กับทีมยกเว้นตัวเขาเองครับแล้วก็เพิ่มแอคแท็กกับทีมด้วยนะครับส่วน Talent Skill ก็จะเด้งเลือดครับให้กับเพื่อนได้นะครับอันนี้แล้วก็ล้างดีบัฟด้วยนะครับของหัวฮิลก็ค่อนข้างแรงนะก็ประมาณหลัวชานั่นแหละนะครับผมประมาณหลัวชาส่วนตู้ที่รีรันนะครับนี่ซิลเวอร์วูฟครับก็4 ดาวเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับกับอาร์เจนตินะก็จะมีฮันย่ากับน้องลิงครับแล้วก็แอสตาครับก็ใครที่จะเปิดลุ้นซิลเวอร์วูฟก็ตู้ซิลเวอร์วูฟไปใครที่จะเอาอาร์เจนติก็เปิดอาร์เจนติแล้วกันนะครับตู้ข้างใน4 ดาวเนี่ยเหมือนกันนะผมน่าจะเปิดตู้อาร์เจนตินะแต่ว่าเปิดเพื่อเอาฮันย่านะครับสัก20 โลพอคิดว่านะประมาณนั้นส่วนหัวของผมคงข้ามนะครับเพราะว่ามีทั้งน้องคุณพี่หลัวชาแล้วก็มีฟู่ฉวนแล้วนะครับก็เลยว่าจะข้ามหัวไปจริงๆก็เสียดายนะอยากเปิดเหมือนกันเพราะว่ามันจะได้ท็อปตัวท็อปในการฮิลเนี่ย2 ตัวเลยนะครับก็เผื่อว่าแบบบางหลานใช้ฟู่ฉวนไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะได้มีทางเลือกง่ายๆหน่อยนะครับแต่ก็แม่ตัวฮิลผมก็มีประหลาดนึงแล้วก็เลยเอาไว้ 1.6 ดีกว่า1.6 นี่โอ้โหแค่เห็นอาร์ตเวิร์กก็ชอบแล้วนะครับน้องรันเหมยนะครับดูเกนชินต่อไหม เกนชินมา 20:10 ต่อกันเลยเอาไงดีเกนชินนี่ผมไม่ได้ทำกันบ้านเลยว่ะจริงๆนะไม่ค่อยรู้เลยนะครับไหนขอดูหน่อยสิเกนชินโอ้ยมีใครจะดูเกนชินบ้างฮะกด1หน่อยไหนวะเว็บออฟฟิเชียลไหนเนี่ยนี่ไงเห็นแล้วมีในนี้หรือเปล่าไม่มีอ่ะส่งลิงก์ให้หน่อยสิเกนชินไม่มีในนี้ตู้หัวใจร้ายใช่เพราะว่าคนน่าจะเปิดหัวกันเยอะนะครับคนจะเปิดหัวเยอะกว่าอาร์เจนติอยู่แล้วเพราะอาร์เจนติเนี่ยหลายๆคนมีท่านนายพลอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยมองข้ามนะแต่บอกเลยว่าเดี๋ยวบอสรอบนี้เขาก็มาเอื้อให้อาร์เจนติเฉิดฉายแหละนะครับศัตรูมาเป็นแผงแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยแล้วไปคู่หัวนี่สนุกแน่นอนดาเมจเวอร์วังครับเพิ่มแอคแท็กฟาดทีนี่คือแบบยอดเยี่ยมเลยนะฮะเดี๋ยวผมขอ stop share จอก่อนนิดนึงเดี๋ยวขอไปหาลิงก์ก่อนว่าเกนชินมันอยู่ไหนเพราะเกนชินน่าจะในทวิชแน่เลยนะผมว่าขอดูแป๊บนึงนะฮะฮึบในทวิชใช่ในทวิชนะครับเพราะว่า YouTube จะเริ่มไลฟ์ 20:00 เลยดูในทวิชดีมาอย่าง
มาแล้วแป๊บนึงนะจะขยายจอไงวะ Yes, what has been prophesied will be fulfilled. I, Farina, will use this trial to show the world the true meaning Do of not resist. justice. This judgment is fair people- and just. What is the meaning you would call You have never been as superficial as you are เสียง presented. มันตรงกันปะเนี่ยทำไมมันดู No more excuses. Why should we acknowledge it? Fusalo, why did you deceive us? Applaud and อ๋อโอเค rejoice. ตรงนะ Wait just a moment. This isn't right. The trial of the Hydro Archon, Seem to remember the now. Lord, will now This trial นี่ป่ะเทพน้ำป่ะใช่ป่ะผู้หญิงอะ I now understand the true purpose behind this position. You are a devious one, Fusalo. everyone's มันช่างเท่จังวะ What should I do? นี่อะไรครับเนี่ยไอ้ยานี่มันมาเวล แอดเวนเจอร์วิใครอะเฮ้ยโคตรเท่เลยอะเมื่อกี้ I suppose this would also be the justice that belongs to you. All will eventually end in a magnificent โอ้ยน่ารัก and dramatic trial. Farewell, Nervalette. I hope you've enjoyed the part you played these 500 years. โอ้ Masquerade of the Guilty นะฮะไอ้ยาเป็นทีเซอร์ที่น่าสนใจโคตรๆมีไอ้ผู้หญิงเมื่อกี้คือใครอะแบบเฮ้ยช่างเท่และสวยแม่ปาวานตัวเบลเลอร์เลยเมื่อกี้ นึกว่าแอเวนเจอร์แม่งวาร์ปมาเหมือนเป๊ะเลย แรงบันดาลใจแหละมิโฮโยะบอกเลย อันนี้ก็เป็นโค้ดนะครับเกนชินก็ยังคงน่าสนใจอยู่เหมือนเคยนะครับฮะHey travelers! Welcome to the Genshin Impact version 4.2 special program. Woo! Yay! I'm Sarah Miller-Cruz, the voice of the female traveler Lumine, and I'm joined today by two guests to bring you the latest news for the upcoming version. Okay, why don't you introduce yourselves? All right, yeah, sounds good. I'll start. Hey everyone, I'm Amberly Connors, the voice of Farina, and I am super excited to be on this special program today. Travelers already met the Hydro Archon at the start of their journey in Fontaine. And as the story continues, how will this special god avert the crisis foretold in the prophecy? เหมือนมีเทพเหรอครับตามคำพยากรณ์อะไรประมาณเนี้ย I mean, I sure am. I'm at the edge of my seat. My name is Ray Chase, and I'm the voice of Nuetae, the dragon sovereign of water and Udex of Fontaine. I'm sure many of you already consider Nuetae a very trustworthy partner, and I hope you look forward to seeing more of him in version 4.2. Yes, for อ๋อ sure. เขาจะ Totally. เห็นตัวเขามากขึ้นใน 4.2 นะครับ So next, let's dive into the major content that we have ไป coming ไป in ดู version 4.2. เมเจอร์คอนเทนต์กันดีกว่าครับคอนเทน In ต์หลัก the intro, Farina said we need to make an appointment with Surintendant Cheval Moran. So, you know, she's really busy as Fontaine's Archon, and she's a pretty big celebrity at the Opera House. So, the special program team gave me an itinerary to follow, and it appears to show all of Farina's recent plans. Farina's recent plans, let me guess, she's going to be going to a trial, and then another trial, and then another. ฟอรีนาแพลน Actually, เหรอครับ that sounds about right. Okay, the itinerary seems pretty packed, so let's take a look at the first item. ไปดูอันแรกกันก่อนนะฮะ Oh, looks like Ray อะไร called เนี่ย Head it. of the Opera There is nothing more important to Farina than attending trials at the Opera House. But this trial is a little different from the Archon usual. Quest Chapter 4นะครับ Ooh,
Interesting. I know. I keep looking at the water rushing in. I'm like, what's เหมือน happening? การแสดงโอเปร่าเหรอ Spotlights something and like it's like a curtain. Seems like, maybe also Nouvellette is keeping an eye on things from Yeah. behind the scenes, maybe? Very serious. He's always keeping an eye on stuff and always just a little bit disappointed. Fair. Okay, in version 4.2, travelers will get to experience Act 5 of the Fontaine Archon quest, Masquerade of the Guilty. We'll team up with Fontainian friends to delve deeper into the hurricane of events and face the impending destruction foretold by the prophecy. Travelers will gradually unveil new facts behind this crisis and encounter an evil that has been lurking in the swirling depths. เหมือนมีI สอง I know. เควสหลักๆอะไรประมาณเนี้ยครับ Depths. Very spoopy. Right. So, the prophecy in Fontaine is on the brink of coming true. And this is possibly the greatest crisis we've faced in our journey through Teyvat. อันนี้ก็เหมือนเป็น Definitely. In version เป็นเหมือนความ 4.1, โกลาหลครั้งใหญ่มากๆเลยที่เราจะได้พบเจอครับในเกมนี้นะ Nouvellette barely arrived in time to hold back the seawater from engulfing the fortress of Meripede, but still, the water has reached Poisson. Luckily, the crisis was averted by Navia's leadership of the Spina de Rosula. Though, we probably can't dismiss the assistance provided by the Knave either. Whatever her end goal may be, it seems like she sincerely wants to save Fontaine from the prophecy. But there's only so much เหมือน that we มัน can มี say. คำพยากรณ์อะไรสักอย่างนะครับ Travelers แล้ว will เขา have ต้อง to การ go ที่ and จะ play through the version ปกป้อง themselves to discover เมือง the หรืออะไรประมาณ clues, เนี้ย adventures, and stories to come. Yes, exactly. So be sure to play through, uncover hidden truths, and witness this epic chapter of Fontaine's history for yourself when Act 5 of the Archon quest becomes available. Sounds good. เขาบอกว่ามันจะมีอีกเนื้อเรื่องหนึงครับในแอคที่ 5 นะ Question. Yeah, Have we Act forgotten 5 aมาละ Quest of important Guilty นี่แหละ character who's been missing from the fortress of Meripede? Yeah. Oh, you mean child? Yeah. Yeah. กดดีฮะเทพน้ำรออะไรล่ะฮะไม่พลาดอยู่แล้ว Fortress for him. ขาสวยขนาดนี้ I guess we'll just have to live with the suspense for a little longer. Not ideal, but it's fine. It is what it is. It is what it is. But we saw Child appear at the end of the last version's Archon quest, so it probably won't be long until we see him again. Okay, good. Okay. But we really need to talk about Farina. She's What? confronted Why? with a because she's confronted with a crisis that's tough for even one of the great elemental dragons. Of course, Fontaine will have the travelers help, but what choices will our Hydro Archon make in the face of the crisis? Well, just like the prophecy itself, all will be revealed at the fated time. But เหมือนเขาบอกว่าการพยากรณ์มันก็จะเป็นจริงอะไรเงี้ย Once again, disappointed. Yeah. No way. come on, guys, have some faith. Okay, to bolster everyone's confidence in Farina, let's learn a little more about this one-of-a-kind Archon. Why are you just standing there with your mouth มาแล้วครับ gaping? โฟรีน่า You must be stunned and at เท a พน้ loss for words. Understandable. It is I, after all, Fontaine's most beloved star, Farina. I'm on a very tight schedule, so you're lucky to even get an appointment with me. เขาบอกว่าฉันตารางยุ่งมากเลยนะ Oh my ถ้า gosh, เธอ I โชคดี love เธอ her ก็จะได้พบกับ outfit. ฉันอะไรเงี้ย Yes. Oh, and her eyes. แบบ each นัด of them ฉัน are ยากมาก different. อ่ะ She's got his little eyelashes and her hat. Oh, You it's know, amazing. you'd expect for a Hydro Archon that she'd have the best drip. Oh. Oh. Yes. Ooh. Okay, you know what? It seems as if she's always dressed like she's about to attend a performance. You know what I mean? Yes. อันนี้แซวนะบอกว่า Fontaine's biggest เขาแต่งตัวเหมือนแบบจะไป celebrity โชว์ for ที่ไหน you. And พร้อมกับการโชว์ speaking of drip, ตลอดเวลาอะไรแบบนี้ Let's take a look at her combat abilities. Yay! Being too popular can be such a hassle. Who knew the people would adore me so much? นี่มาแล้วครับ ใช้อะไรตีเนี่ย ล่มเหรอ Strike a pose. Let the world come alive.
Whoa, that is Wow. so cool. Oh my gosh. Oh my gosh. I like the way she kind of like bows. Very dramatic. Yes. Very much. It's like all of her moves are part of a performance. Yes. Totally. ก็เหมือนกับการต่อสู้ก็เหมือนกำลัง Elemental burst. โชว์อยู่ครับ Her presence performance really โชว์อะไร fills เงี้ย the stage. Everyone else is just an extra. Wait, so the creatures that Farina summons, they look a lot like the Fontimer aberrants that we've encountered before. There's a seahorse, a crab, an octopus, and they are all so cute. Yep. Oh, I love them. อันนี้เหมือนเขาบอกว่าเหมือน Oh my จะเสกเป็นพวกแบบ gosh, no, the ม้า octopus ไออะไร is นะ wearing a hat. ม้าน้ำได้ปลาหมึกได้อะไรอย่างงี้มั้งไม่แน่ใจนะประมาณนี้ Correction here, Sarah. They're a bit different from Fontimer aberrants. Okay. I would know. To my knowledge, these creatures are Farina's quote honored guests. They even help manage her daily affairs. Yes, exactly. So, Farina often invites guests to her tea party, which is known as the Salon Solitaire. And those creatures are actually special guests of the Salon Solitaire. เหมือนเขาบอกว่าไอ้พวกสัตว์พวกนี้เป็นอะไรเกสของซาลอนซาลี่แฮร์อะไรก็ไม่รู้อะ Oh my gosh. Yes. So, you've got the maid, Mademoiselle Craboletta. They're the best. The crab, the one that's a crab, I assume. Absolutely. Okay, okay. Yes. And then you've got the housekeeper, Surintendant Chevalmeron. Ah, there he is. And the conferencier, Gentilhomme Usher. Oh. And that last one is a stickler for propriety. Oh, okay. So when Farina said to make an appointment with Surintendant Chevalmeron, this is who she was referring to? Yes. Oh my god. Wow. I didn't know it was so cute. Exactly. Farina even makes him spew bubbles in her idol animation. Oh my gosh, that's adorable. Okay, I'm sure everyone is just itching to know more about the skills shown in that clip. So, Amber, why don't you take it away? Tell us everything. Yes, you got it. Yay! So, Farina is a hydro sword user. Okay. ก็ธาตุน้ำครับ She usually defaults to an Usia Arca alignment in อ๋อ combat. มันเป็น When เกส this ของ stage, ซาลอน her elemental โซลิเท skill นะครับ invites the three members of the Salon Solitaire, ซาลอน Mademoiselle โซลิเท Craboletta, Surintendant Chevalmeron, and Gentilhomme Usher to the stage. I love it. It's so cute. And, you know, these salon members will attack nearby opponents, prioritizing the target of เนี่ย the ก็เหมือนเสกไอ้พวก active เนี้ยครับมาสู้ Ooh. Their damage increases the more characters there สบาย are ดี in นะ the party over a certain HP amount. Okay, I was listening to all that, but at the very top, you said that she usually defaults to an Usia Arca alignment. So she has more than one alignment? Yes, exactly. เขาบอกว่าก็ไม่ได้ Farina's มีแค่ charged attack not คนเดียว only อะไรเงี้ย deals ก็ physical 3 ตัวนั่นแหละ damage, but also allows her to switch between Usia and Numa Arca โอ้ alignments. ต้องทำความรู้จัก Wow. Based เพื่อน on ร่วม what we just saw, it seems like her เพื่อนร่วม Arca ทีมด้วยนะฮะ alignment เย has อะ an มากเลย effect on her other skills as 4 well. ตัวมั้ง Yes, sure does. เนี่ยตัวนี้ตัวหนึง Farina's elemental skill changes depending on whether she is aligned with Usia or Numa. That's cool. ชื่ออะไร อูเซียนูมา After Farina uses her charged attack, อูเซีย switch พู to โน a มา Numa นะครับ Arca ก็จะเป็นหลัก alignment. ๆ2 Her ตัว elemental skill summons the Singer of Many Waters to provide healing to nearby party members. อ๋อ ก็สามารถฮีลให้กับเพื่อนได้ครับอันนี้ Created by Farina's ไอ้ elemental ตัวเมื่อกี้ skill ฮีล will ให้กับ remain เพื่อน on ได้ the field for a ที่เหลือ period of time ช่วยตี even ฮะ after Farina is switched out. Farina's elemental burst deals damage to surrounding opponents. นี่ Elemental Burst ก็ deal damage ครับใส่ศัตรู increases or แล้วก็เพิ่ม decreases, Farina will HP ด้วย accumulate fanfare points. That's my trumpet. Amazing. So Farina เป็น increases ตัว the ที่ดี damage แน่นอนนะครับ and ตัว the นี้ incoming เทพ healing น้ำ bonus of nearby party members based on the amount of fanfare she has. Wow, it seems like this fighting style really suits Farina's character. It's very showy and unpredictable. เอาล่ะเราได้ตัวฮิลอีกตัวแล้ว I can และ already เป็นตัว see ดา the เมจได้ด้วย fluctuations in my ดี team's HP bar. สวย That healing skill might come in handy. Yeah, for real. สีเทพยืนเฉยๆจบบิดได้แน่เลย ไป Farina's passive เออ talent can decrease the cooldown on abilities gained from the Xenochromatic อันนี้ลดคูลดาวน์ครับ operants. Wow, you can say that again. Yeah, and that'll make it even easier to uncover the secrets lurking in the depths. ไม่กดถือว่าพลาดอะบอกเลยเทพน้ำเนี่ย Oh, and I almost forgot. Whenever one of Farina's summons is on the field, Farina
gains the ability to walk on water เอาสามารถเดินบนน้ำได้ด้วยนะครับถ้าอยู่บนผิวน้ำก็สมเป็นเทพน้ำแหละจมน้ำก็ไม่ต้องเป็นเทพน้ำแล้ว Yeah, good eye. You're correct. It does change, but you know, such is the charm of a celebrity, I suppose. Yes. So if you want to learn more about Farina, then be sure นี่ to มี click เควส the ด้วยมี banner เควส on ในเรื่องให้เล่น the ด้วย story นะครับ quest, ของ the Animula ซามิน่า Karaji chapter. Amazing. Okay, so next up we have another old friend to introduce. She's now able to join the มีคน traveler's หนึ่ง party with her trusty companion, Monsieur Verite. That's right. It's Charlotte. Yay! ฮะ So ชาร์ลอตโอ้ยน่ารัก We've known Charlotte for a while now. The traveler met her during the Summoner อ๋อ Summit เราเคยเจอ event. ชาร์ลอตมานาน Took แล้ว them นะครับ on an ทีนี้ adventure all over Tibet. yes, that's right. Charlotte's hard-hitting spirit and determination to uncover the หน้า truth สีดาวปะ really ใช่ leave an impression, don't they? Yeah. That's right. During our journey in Fontaine, didn't she treat the traveler to a magnificent meal in order to get a scoop about Wriothesley? Though she didn't end up getting the interview that she wanted in the end, huh? But I don't think that will deter her. She'll always be in search of the truth. The world is her treasure chest, and only her camera can determine its contents and the truths they contain. เขาชอบถ่ายรูปมาก Speaking นะ of her camera, Monsieur Verite just so happens to be her greatest assistant and companion. They're friends. Charlotte's talent for photography is truly a marvel. No matter the subject or setting, her photos somehow always capture an unparalleled sense of artistry. The peerless Monsieur Verite turns her photos into eye-catching mementos. In fact, many Fontainians even cut the prints out of the newspaper and keep them as clippings. That's ปอมปอม so ร่างโต cool. คล้ายอยู่ หมวกเมือกเหมือนเลย So little hat and tie. I know. Charlotte actually commissioned both of those items from Chiori. She even commissioned Monsieur Verite's accessories in several different styles to match different interview settings. Isn't that cute? Wow, that is pretty thoughtful. I suppose that just shows how much Charlotte cherishes her own Monsieur Verite. Yes, it really does. Okay, let's go ahead and take a look at Charlotte's character showcase, shall we? Ooh, Ooh, let's do it. yes. มาไปดูโชว์เคสของชาร์ลอตกันครับ Keep your eyes peeled and your mind engaged. You'll find there's always a new story nearby just waiting to be discovered. ผมมีเรื่องราวที่รอให้เราค้นหาอยู่ ใช้กล้องเป็นอาวุธนะตัวนี้ Say cheese! ยิ้มหน่อย Breaking news! ไอ้ยะน่าสนใจเหลือเกิน ใช้กล้องเป็นอาวุธ Wow. Oh, amazing. Yeah, she's really like moving around. Yes! สรุปตัวนี้สีดาวใช่ไหม Honestly, it's just what you'd expect of a reporter for the Steambird. Even her combat skills involve taking photos. Isn't that cool? Yeah, and makes then like sense. what a lively character. Her combat moves, like I was saying, she's moving around. They're super dynamic. It seems like Yes. she's always on the move. Who's on the march? Exactly. Charlotte is an expert at applying the skills and talents that she's developed as a reporter to other areas of her life, and that อันนี้ includes โจมตีศัตรู combat. สอง With her ตัว trusty companion, Monsieur Verite, she captures enemies from all angles, unleashing attacks while discovering and exposing their weaknesses. Yes. Honestly, I would expect nothing less from one of Fontaine's most famous reporters. Who knew cameras could do that, though? I didn't know you could use them as a weapon. The Same. more you know, I guess. Okay, here's some cool stuff. Charlotte's elemental skill applies snappy silhouette to opponents caught within the viewfinder of her camera. During elemental this effect's skill duration, marked opponents will intermittently take damage. Holding Charlotte's elemental skill strengthens these effects and applies focused impression to opponents instead. Now her elemental burst creates a news flash field that continuously restores HP to party members within its range. อันนี้ Monsieur Verite ฮิวได้ is ด้วย also นะครับ gonna join in and ท่าเนี้ย intermittently ของ attack ชาร์ลอต opponents during the duration of the ability. elemental As burst an experienced reporter, Charlotte is an expert at adapting her methods to match the needs of her target. When paired with Fontaine characters, Charlotte receives a healing bonus. When paired with non-Fontaine characters, she receives a cryo damage bonus. Now that is not เข้า all กับ there ตี้อะไร is สักอย่าง to อะ know. ได้ฮิวแล้วก็เข้ากับตี้อะไรสักอย่างไม่รู้ได้ Special event. Travelers can complete pyro a quest damage to receive a special gadget called the zoom lens. When Charlotte activates the zoom neat. lens, it will trigger her passive talent called first-person shutter. Oh my gosh, When that's you hold amazing. her Zoom lens elemental นะครับ skill, the gadget will cause you to enter photo mode instead.
That is so cool. Yup. That is super rad, and you know, I have a feeling some super cool pictures are gonna come out of that. ก็สามารถแบบ We're going to provide ซู more ม information ภาพ about the ได้ sequence อะ and how to use ถ้า it ใช้ชาร์ลอต during the event ประมาณนั้น overview portion. So, Farina and Charlotte will both be featured in โอ้ version นี่ 4.2 ฟลอริน่ากับ event ชาร์ลอตมาคู่กันนะฮะ In the first half of version แล้วก็มี 4.2, หมอ we'll ไบ have ด้วยหมอ event ไบ wishes showcasing Farina and Bai. มาครึ่งแรกเลยนะฮะ During this time, Charlotte will also Farina. receive a huge drop rate boost. Huge boost. Huge boost. A new 5-star sword, Splendor of Tranquil Waters, will be featured in the weapon event banner. อันนี้มีอาวุธ5 ดาวประจำตัวครับของฟูริน่าฮะ Spender In the second half of version 4.2, แล้วก็ครึ่งหลังครับ we'll อา have ยาโตะ reruns ครับ for Sign มา Up กับ and ไครโน Hanya. ครับ โอ้แพทนี้มี 5 ดาวตัวใหม่ตัวเดียวเองนะ Look at what other information we ถือว่า can ดี learn from Farina's itinerary. It looks like she's investigating something. ก็สามารถ Oh, ทุ่ม there's ทุน even a report attached. ไปเปิดเทพน้ำได้นะฮะ Okay, I will. It says, strange rumblings have been heard in the depths of อันนี้ Fontaine. มีบอสตัวใหม่ครับ Uh, ปาวานปาวาน Oh, it's here already. Devouring Novel Oh. Look at โอ้ that. โหบัลเลอร์เลยตัวบึ้มเลย It looks like it's Oh in my a God. sea of pink and blue stars. That's so pretty. Oh, I remember this well. I recognize this well. Wait, yeah. Isn't this the whale that the traveler saw in Child's vision? At อัน the นี้เขาบอกว่า end นี่ of เป็น the ปลาที่ version เรา 4.1 ไอ้ Argon ท a เวลเลอร์ได้เจอ Quest? มาก่อนหน้านี้แล้ว They ใช่ไหมอะไรเงี้ย After ravaging its ใครเล่นเนื้อเรื่องน่าเจอครับ sea, this otherworldly creature has at long last broken the seal and descended upon Fontaine. Ooh, it's โอ้โห surreal. ดูอลังการมากเลยท่ามัน It feels like it might even burst straight through the screen. Oh, I hope not. I get this feeling that this isn't the type of opponent that we can just brute force our way through, you know? Exactly. In the first phase, it will use its gigantic size to target the traveler with massive AoE attacks from all directions. Dodging is definitely your friend with this one. เขาบอกว่าท่าแรกก็โจมตี LE ครับ วงกว้างมากครับ So ก็ต้องใช้การหลบ there เอา also seems to be sort of a progress bar next to the boss's HP bar. What's that for? Okay, since we can't outfight it, we'll have to outsmart it instead. The creature just freed itself from captivity and is brimming with anger. So if you can find a way to capitalize on that anger, perhaps you'll also find its weaknesses. Oh, okay. Wait, is somebody being eaten? Is it? โหน่าจะสู้ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย Survive something like that? อันนี้ครึ่งหลัง Here อะ it is. Ooh. This is an entirely different space, it looks like. And there's a new enemy here with a massive sword. ก็จะเป็นศัตรูอีกตัวนึงครับ มาพร้อมกระดาบ น่าจะเป็นมิติ I ข้าง wonder ใน what หรือเป the ล่า deal is with all of this. เพราะว่าศัตรูก็ Perhaps ชื่อเหมือนกัน defeating this mysterious enemy within this Devouring space will be Novel. the key to defeating the whale. Travelers will need to experiment for themselves. Ooh, yeah. All truths will be revealed in version 4.2. นะครับศัตรูตัวนี้ก็จะมาเจอกับเราในเวอร์ชัน Oh, man, this 42 ครับผม boss looks เตรียมได้เลย really tough. What happens if we, for some reason, can't defeat it? Ooh. Okay, this update actually helps. น่าจะ with โห that ดอยู่นะ problem. Starting from 4.2, an option will appear on the อันนี้ challenge ก็ failed โชว์ screen ความพ่ายแพ้ให้ดูด้วย to lower the difficulty โอ้ of โห the boss. Travelers are struggling to defeat them during a main quest. Hopefully, this provides a smoother gaming experience for travelers to enjoy. Oh, I love that. Now we don't need to worry about getting stuck while trying to advance the main story. Totally. เขาบอกว่าก็ใครที่แบบไม่ได้เล่นเมนสตอรี่นะครับ ก็สามารถสู้กับบอสได้เลย Take a short นะ little จ๊ะ break while we have a look เอ at อ the ดี second มากเหมาะกับ redemption ผมมากเลย code, maybe? ดองเควสไว้เต็มเลยนะครับ ยังไม่ได้เล่นเลย Let's do it. อันนี้เป็นรีดีมโค้ดครับ โจทย์ไปด้วยนะฮะ ใครที่เล่นเกนชินนะฮะ
Hello, travelers. Welcome back to the version 4.2 special program. Hello. มา Hello. ต่อฮะ So, we've introduced new characters, new plot lines, and a new boss. But I hope you're still eager for new content, ปั้นพี่นิวไม่ได้ travelers, เพราะตี because บอสไม่ได้ there's still more to come. Let's take a look at ต้อ what งใช้ other พวกสายฟ้า information ละ we มั้ง can ผม learn ว่า from Farina's itinerary. Okay, aside from investigating crises, it seems like our Hydro Archon also goes on occasional excursions throughout Fontaine. Who knew she did all this work behind the scenes? อันนี้อะไรครับเนี่ย Well, you มี know, แมปใหม่เหรอ maybe she's just using it as an excuse to scout มี out a Lake place Light for and one of her Foggy tea Forest เหรอครับ parties. Farina and excuses. Typical. Hey, it seems แม like ปเก่า the ยังเปิดไม่ places หมดเลย Farina's อะ chosen to visit this time features some peculiar landscapes. Oh yeah, it Wow, looks like จริงด้วย Farina's in Arrhenius Forest on the east side of Fontaine. อยู่ทางตะวันออกครับของ And Fontaine นะ right ฮะ behind the opera house. สวยดีนะ What a cool โอ้ place! มี Although มีแบบ it does kind of look like บ่อ it พิษด้วยเหรอ has some secrets. เอาว่ะ Definitely wouldn't be a video game if there เป็น weren't Foggy secrets. Forest นะครับ Oh Things yeah. บ่อพิษ Definitely เล็ก not ไลท์อะ messy. สวยนะ Foggy Forest ก็โอ้โห Strange things have น่ากลัว been อยู่ happening with the water veins around Loch Urania. As you can see, a strong windstorm has gathered around the vortex rising from the middle of the lake. It's almost บอก like ว่า it's เห็น preventing โอ้โห certain มี things ล from มแรง getting มากเลย closer นะฮะ and forcibly pushing other things away. อ๋อพลังตรงนั้นก็ And พยายาม take จะ a look at this, the foggy forest พัด path. ทุกอย่างออกไป That fog is really thick. Yeah. That's why they call it the foggy forest path. But what about this area? The weeping willow of the lake. Weeping Willow Ooh, อะอันนี้ it looks all withered and นี่มันบ้าน Dark Vader ป่าวะเอ้ยไม่ใช่ Quite บ้านโยดาป่ะ like it's cloudy or something. เหมือนเลย Do you see that? yeah. Exactly. It seems like Marina also realized something was off. เกมแม่งจะถึง100 กิกอยู่แล้วเนี่ย กันเกนชินเนี่ย What did she find? A number of contaminated ไอโฟน 15 ต้องเข้าแล้วครับ Uh-oh. Speaking of, there are always new things to discover beneath Fontaine's waters. มีอะไร In this เยอะแยะ update, ใหม่ we'll เพียบเลย encounter a นะ new ฮะ type of Fontamer aberrant, the 42 xenochromatic ball มีตัวใหม่อีกแล้ว octopus. ม่วงๆเนี่ย Travelers can borrow its abilities to cleanse away the contamination clots and contamination cores from the bacterial mats. Pretty ก็เอา cool. ไว้เหมือนป้องกัน In พวก addition, พิษอะไรอ with ย่าง the งี้ help of a special device, travelers will be able to use this creature's abilities on the surface as โอ้ well. โห มีอันนี้อี It กแล้ว may be the key to solving certain ของ puzzles, ใหม่อีกแล้ว or perhaps even powering certain objects. We'll leave that for you to discover. Ooh. To learn more about the story behind the new Arrhenius Forest region, be sure to check out the version 4.2 World Quest เรา called ก็สามารถเรียนรู้ Wild Berry ทุกสิ่ง of ทุกอย่างได้ Arrhenius. นะครับ I'll give you ต a อน hint. 42 ออกมา Medicines are involved. What? Melusines? Really? Wow. Oh, then it would มีแมปอี certainly ก be แล้ a ว world quest that you เออ won't want to skip. To the south of Arrhenius Forest, you'll find the Mort region. There, a singular tower stands tall above an island in the middle of the sea. Perhaps it's also guarding some unspeakable secrets. Ooh. Actually, it looks like that's the very next stop on Farina's itinerary. So let's go check it out. มี Okay, หอ I คอย bet ด้วย a นะครับ bunch of travelers noticed this tower since they've arrived in Fontaine. I'm so excited that we finally get to check it out. Yes, same. Yeah, in version 4.2, the sealed ruin tower is the focus of a quest series called Search in the Algae Sea. Search I know. Allergy Sea And after unlocking 4 seals along its perimeter, the tower and its long buried secrets will be unveiled to us. เหมือนกับมันมีอะไรผนึกอยู่ 4 อัน Okay, ไม่รู้ it อะ would feel นะครับ great ปลด to ผนึกปุ๊บ finally ก็หอคอยน่าจะ demystify โผล่มา all the ประมาณนี้ secrets churning under the seemingly calm waters. Yes, I want answers. I Same. also we all want answers. I also heard this quest has something to do with the primordial sea. It seems like there's a very important and very ancient story behind it all. That is very right. New stories are always unfolding in Fontaine, whether above water or below. And this is not limited to the 2 new regions in this update. The prophesied earthquake woke up new life forms in other places where destinies intersect. Oh, destinies! Destinies! In certain underwater cave, a new life form is waking up. It has greater and more diverse powers of transformation while in combat. So don't let your guard down, travelers. Yes. อันนี้ตัวใหม่เหรอ some ศัตรู places still seem to tell the stories of events long past, Wow. no matter how long they've been abandoned. So in this update, travelers can also look forward to the climax of the Narcissan Croix adventure quest line that was introduced over the last 2 versions. And
there might even be an unexpected surprise waiting at the end. What? A surprise! I can't wait to see what it is. Same. All right, there's a lot to discover in the new areas of the map, but Farina's itinerary doesn't stop there. Oh wait, it looks like she's arranged to spend some time with her subjects. Aw. Farina is Wow. pretty personable. Who's to say? She might even make an appearance at the events taking place in Fontaine. Speaking of, let's move on to the event portion. Whoop, whoop. All right, the Fontaine Fishing Association has recently posted โอ้ a นี่มี commission to investigate the กิจ rumors กรรม of นะครับ water ได้ damage 4 ดาวฟรี to ด้วยอ่ะ Aranius Island. Ooh, another investigation. I know. Oh, and Fremine seems to be involved. เจอ criteria เหรอ That little clockwork penguin next to him must be one of his other companions. อ๋อได้ Right? ไอ้นี่ไอ้การ์ด Doesn't ใช่ไหม look like pear. Actually, its name is ได้การ์ดได้การ์ด Felxi. The name comes from a Fontanian fairy tale that describes a terrifying creature that lives underwater. Adults would use the story to keep children away from the shore. เหมื As อน the กับว่า story ต้อง goes, ปกป้องพวก children who เด็ก play ๆอะ by ฮะ the water ออกไปจากชายฝั่งอะไร have ประมาณนี้ Felxi to devour. Ooh, yeah, for real. Well, children must be pretty afraid of that creature. I know, right? It does seem a little unusual for Fremine to give this little penguin a name like that. There must be some other reason. Wait, hey, does this event also have something to do with this clockwork penguin? Absolutely. In this event, we'll be helping Fremine make some improvements to this little clockwork penguin. อ๋อเราเหมือนต้องแบบ There will be a total of 3 ปรับ main แต่ง stages ไอ้ to the ตัว event. เนี้ยไอ้เพนกวินเนี่ยครับ As for the first ต้องปรับแต่ง stage, เพนกวิน We'll repair the penguin by fixing its circuits and reconnecting the อ๋อ motherboard. โอเค In ก็คือต้องหา return, ชิ้น the ส่วน little ฮะ guy will help us นี่ out on our นี่ journey. หาชิ้นส่วนมา มา As our ตกแต่ง journey ไอ้เพน progresses, กวิน we'll นี่ collect ฮะ colorful shells, corals, and other items Ờ, which à. can be used to outfit our little อ๋อ friend with weapons and โอ equipment. เคต้องมาแบบเดิน Brings us to the แล้วก็ second มาฟิก stage of the ไอ้ event, พวกนี้ using an echoing conch to search underwater and find the items that we need for the penguin. And you know, what happens if we run into certain speed bumps on our adventure? You know, like monsters, puzzles, and all that jazz. Well, it seems like the perfect opportunity for our little penguin buddy to shine. อันนี้เหมือนเก็บของไป Exactly. In the third ไปซ่อม stage เพ of น the กวิน event, อ่ะ the ประมาณนั้น clockwork penguin will help us defeat monsters lurking around a specific domain and ก็ obtain ทำ any แต้มนะ treasures ฮะ that they may be guarding. Of course, แล้ว the ก็ clockwork มี penguin will provide different buffs in each battle to อ๋อ help travelers ต้องไปสู้ emerge ด้วย victorious. จัดทีมไปสู้อีกแล้วอ่ะ Now, as for the story behind these battles, travelers will just have to find out for themselves. Let's see. After helping the penguin, the next item on the itinerary is... Oh, the cute little fungi are back! Cool. Hanya, a friend we met in Sumeru, has arrived in Fontaine to อ๋อ promote นี่มาอีกแล้วเหรอ Little Fungi's Fantastic Fiesta. Oh, and speaking of fun, guys, I think I recognize some familiar faces. รีฟินกิครับไอ้เนี่ยไอ้เรียกว่าไอ้ตัวไอ้สัตว์เลี้ยงอ่ะ Travelers may notice some differences in this update's fungi event. Aside from taking place in Fontaine, the gameplay has also been optimized. Previously, we led the little fungi in battle against Mechanici. This time, we'll have the opportunity to challenge a whole host of powerful monsters. โอ้อันนี้เหมือนกับ Travelers will be able to เราสามารถ command สู้กับ a คนอื่น variety ได้ of fungi, adjusting their movement to target different enemies. And don't forget to use marvelous gels อันนี้ to ผมไม่เคยเล่น instruct the แฮะ little fungi to unleash powerful skills. Yeah! Travelers will hopefully enjoy playing with the fungi more than ever. อันนี้เขาบอกว่าก็น่าจะสนุกกว่าเดิม Actually, I นะ have a little note here to pass along from ใช้ my ไอ้ fellow ฟันกายใน friends. สัตว์เลี้ยงอ่ะ While they hope to make the little fungi and some other events permanent so travelers can play at any time, the team feels that the current design doesn't adequately sustain long-term gameplay. So, they're going to continue iterating, optimizing, and improving this event while also working hard to develop interesting content that is relevant to the overall game. Thanks, devs. Yeah, Thanks! All right. Okay, let's take a look at what else Farina's itinerary has in store. Oh, it's the Graph Adversarial Technology Experiment Log. อันนี้อะไรครับ อีกกิจกรรม I'm หนึ่ง more than ready to fight Graph some Adversarial adversaries. Technology Experiment Let me Log at 'em. อืม I wish I could, but it doesn't actually involve fighting. A researcher obsessed with graph adversarial technology has made great contributions to the study of counter-criminal image recognition. She believes that her research can help her achieve great success. But her scholarly responsibilities make it difficult for her to collect the field samples that she needs.
I'm guessing this is where the traveler comes in. Okay, you're not wrong. But Colleen's request is actually pretty reasonable. To receive rewards, simply submit photographs of 5 different sample types that match the characteristic that's given on each day. Sounds simple เหมือน enough. กับถ่ายรูปเหรอครับ Also ในแต่ละวัน exchange นะ these samples with your friends. You might be able to find useful references for the samples that you need to collect in the adventure archive. At the end of the quest, travelers will receive a special gift. แล้วก็เราก็จะได้ไอ้นี้มาเป็นกล้อง That's right. ซูมได้ The zoom lens we mentioned during โอ Charlotte's เค character อ๋อ introduction. ก็คือคล้ายๆแบบท่าที่ชาร์ลอตใช้นั่นแหละ Use it just to pick the camera and activate the zoom lens in your inventory. The zoom lens can be attached to ซูมได้ all cameras obtained in the game up to this point. โอ้ When equipped with other characters, the zoom lens won't be able ก็ to be used กิจ in กรรมก็คือ combat, but ซูมครับแล้วก็ถ่ายรูปเหมือนกิจกรรมที่เคยเล่นเมื่อนานมาแล้วเลย ถ่ายรูปเป็นสีๆจำได้ละ even while fighting. You กิจ can กรรม even เก่า use นี่ห it ว่า in domains. Double wow. อันนี้ก็ Oh my gosh, that's awesome. And เพื่อนแม่ง I แกล้ง bet ได้แบบอุ๊ย travelers will be able to capture ถ่ายสดครับ some ไลฟ์สด moments แบบ in co-op mode. เพื่อนเรากำลังตีบอส And อยู่อะไรเงี้ย even นะ if you miss แล้ว the ก็ถ่ายรูป chance to ช็อต participate สวยๆไว้ได้ There's no need to worry. Travelers will still be able to obtain the zoom lens after the event ends. โอเคก็อย่าลืมเล่นนะครับเพื่อเอาซูมเลนนะจ๊ะ Seems like Farina has ต่อ also ไปมี learned ดัน the เจียนครับ existence of a domain เรียม of shrouded water beneath. ครับน่าจะเป็น อันนี้อันใหม่ใช่ไหม Travelers who master the ley line features and put together the strongest party will be able อ๋อ to ไม่ใช่อันนี้ easily กิจกรรม beat ว่ะ their opponents. ก็จัด Now, ทีม less บูอีกแล้วครับ experienced ไม่มีอะไร travelers like myself don't need to worry either. Using trial characters and taking advantage of the buffs brought about by the ley line are also great ways to come out on top. That's right. And travelers who are more confident in their combat skills can choose to jump straight to the final challenge. Also, the ley line overflow Leyline event will overflow return อีกแล้ว at the เหมือน end เดิ of ม version 4.2. คูณ2กันไปจ้า Start building your parties. ก็กิจกรรม Hopefully, you're all excited ทั้ง for รี the fabulous แบบ events เอาของ that เก่า version มาใช้นะ 4.2 has in ก็ store. นะ But โอเคแหละ there are ไฮไลท์มันก็อยู่ more จริง surprises to ๆของแพท share. 4.2 ก็อยู่ที่เทพน้ำนั่นแหละครับกับเนื้อเรื่องแหละเอาจริงแล้วก็บอส Well, ปาวาน before we get into them, let's กิจกรรม take อื่น a ผมว่า quick ก็ break to เดิ have ม a look at the final redemption code for today. See you in a bit. Okay. น่าใกล้จบแล้วครับตัวนี้โค้ดสุดท้ายแล้วครับอันนี้รีดีมโค้ดนะครับโค้ดสุดท้ายครับแล้วเกนชินไหนๆก็มาคู่แล้วก็ต่อกันไปเลยแล้วกันครับทั้งฮงไกและเกนชินฮงไกจะดูมีอะไรอัปเดตค่อนข้างเยอะอยู่แต่ว่าเกนชินก็เยอะไม่แพ้กันเป็นเรื่องของเนื้อเรื่องที่น่าสนใจนะครับเกนชินเทพน้ำแต่ก็ดีนะของเกนชิน 4.2 มี 5 ดาวใหม่แค่ตัวเดียวครับถือว่าโอเคอยู่เป็นแพท 4.2 ที่มีตัวใหม่ตัวเดียวก็ถือว่าดี สำหรับคนที่ไม่ได้เติมเยอะแต่ก็น่าจะหมดกับเทพน้ำเยอะนะครับเพราะว่าหลายๆคนน่าจะเปิดทั้งเทพน้ำและอาวุธด้วยอาวุธจำตัวกับเทพน้ำก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะฮิลได้ด้วยนะครับช่วยตีด้วย Welcome back, travelers. Okay, I just took a look at Lady Farina's itinerary, and it seems we've actually reached the end. เอาล่ะถึง So we've submitted อ่ะ our สุดท้ายแล้ว appointment ครับของ request โปร to แกรม Surintendant Cheval Moran. While we're waiting to hear back, let's see what system optimizations we have for the upcoming version. มี System Optimization อะไรบ้างนะครับที่เพิ่มมาในแพท First นี้ up is the Quick Challenge feature ก็ for weekly มี bosses. Quick Start Weekly New Boss players ว่ะ or players who prefer to spend their time exploring may have yet to unlock certain weekly bosses, and it's difficult to raise new characters when you เฮ้ย can't Quick access the Challenge ว่ะ boss เฮ้ย drops needed to ascend a certain character. Totally. True. In version 4.2, travelers who are Wow. at adventure rank 40 or above will have the option to quick challenge a weekly ผ่าน boss ได้เลยเหรอ by navigating to the Trounce Domain section of the Adventure Handbook. All weekly อ๋อวาร์ป bosses เฉ will be ย available ๆ to โถ challenge, except Storm Terror and the Wolf of the North. ก็แค่วาร์ปไปเฉยๆแหละไม่ต้องไปเดิน Yeah, โอ now เค we ก็ have ถือว่าดีได้ไม่ต้องเดินไปให้มันเสียเวลา We could level up the เฮ้ยถ้าอย่างนี้คนที่ไม่เล่นเนื้อเรื่องก็คือเล่นได้เลยปะ Exactly. Also, we're introducing an update to Genius Invocation TCG.
In version 4.2, 3 new character cards and 5 new action อ๋อ cards นี่ will เกม be ยู added. กิครับผม There will also be an accelerate duel feature which will provide a Accelerate smoother gaming experience. Duel ครับก็คือเพิ่มความเร็วนะฮะ After the version 4.2 ก็ดี update, ได้ไม่ต้องเล่น deck นานๆ sharing นะอัน codes นี้ will also be available. ถือว่า Use them ดี to show off your strongest deck or take inspiration from other travelers. อันนี้เราสามารถดูเด็กคนอื่นได้ด้วยนะฮะไปดูดเด็กคนอื่นมาดูได้ด้วยเอาว่ะแม่งก๊อปเลย The number of decks a player can save has been increased from 10 to 20. แล้วก็จำนวนเด็กที่ใส่ได้ครับจาก10เป็น20แล้วตอนนี้ Both the maximum number of starting slots and the number of slots unlocked at each player level upgrade have been increased from 2 to 4. อะไรสักอย่างเพิ่มจาก2เป็น4ไม่รู้ The developers have also made a number of optimizations to the Genius Invocation TCG interface. Heated Battle Mode and the Forge Realms Temper Endless Swarm will also return in version 4.2. Ooh, and in Stella addition to the Reunion update to Genius Invocation TCG, returning travelers will enjoy ample login rewards and exploration guidance courtesy of the Genshin Impact project team. May those returning to Devat have a happy reunion. Aw, that's nice. Yeah. Plus, a new story key privilege has also been added so that returning กิจกรรม travelers เก่า can ๆเหรอหรือ join ยังไง new ไม่เข้าใจ story quests and hangout events. อ๋อเหมือนแบบคล้ายๆเหมือนแบบRed notification คั dots ดซีน have เหรอ also ให้ been มันเข้าไป optimized. ง่ายขึ้นนี่หรอ Notifications that have already been cleared will no longer reappear when logging in อ๋อ on a ประมาณ different นั้นแหละผมว่า platform. Yo. Quest optimizations will also be available in version 4.2. The first one pertains to unlocking story quests. Travelers will now get to choose whether to accept a story quest after unlocking it. Whoa, nice. And hopefully, travelers won't be overwhelmed by a sudden influx of quests anymore. The update has also made notifications about prerequisite quests even clearer, making it easier for นี่ players เขา to ก็ proceed to บอก certain ว่ามี content. การอธิบายครับว่าเควสนี้ติดอะไรอะไรอย่างเงี้ยต้องไปเคลียร์เควสไหนก่อนอะไรเงี้ยก็ and it seems ดู like ง่าย that's ขึ้น all อะไร we เงี้ย have for the latest version update. I guess that means it's time for the 4.2 special นี่ก็หมดแล้ว program ครับ to สำหรับ come to a Genshin close. Impact I know. ต้องมีถามว่า C ไหนดีเหรอพี่ว่า C0 กับอาวุธประจำตัวก็พอแล้วมั้งมีอยู่ 40,000 เพชรเองอ่ะ Personally very jazzed for the fun guy events. Yes, how can you not be? They keep on adding so much cool stuff to this game. For me, I love the idea of the combat camera. But for me and Monsieur Novelette, we are here for the melazines. Well, this has been so much fun with both of you. I'm really grateful we could all be here today together. And honestly, I'm just really glad that we're going to get to see how all these mysteries unfold. And maybe, I don't know, maybe it'll have a nice ending in 4.2. เขาก็หวังว่าเนื้อเรื่องจะจบได้อย่างดีครับใน 4.2 นะฮะ 4.2 special program. Thank you so much, ก็ขอบคุณ everybody. ทุกคนด้วยนะครับ All สำหรับ in game. ที่เข้ามาเยี่ยมชมไลฟ์อัปเดตแพทนะครับ 4.2 นะครับของเกนชินนะจบแล้วนี่อะไรเนี้ยวันที่ 8 มีอะไรอ่ะมีการเซเลเบรตนะครับของ Lady Florina คือเทพน้ำนะฮะวันที่ 8โอเคจบแล้วนะฮะของ Genshin Impact 42 ก็ไฮไลท์ก็อยู่ที่เทพน้ำนั่นแหละนะครับกับบอสตัวใหม่นะครับปาวานก็โหดดูท่าทางจะโหดอยู่นะครับก็เตรียมตัวนะฮะแพทนี้มีแค่เทพน้ำตัวเดียวตัวใหม่นะครับแต่ว่าตัวเดียวเนี่ยแหละ น่าจะเขาเรียกว่าหมดตัวกันได้ง่ายๆเลยนะครับส่วนซีไหนยังไงเดี๋ยวว่าอีกทีแล้วกันนะฮะโอเคก็เรียบร้อยครับสำหรับ Genshin Impact มีใครเปิดเทพน้ำบ้างนะครับทุกคนน่าจะเปิดกันหมดนะจริงเพราะว่าตัวละครที่เป็นเทพแต่ละคนนี่คือเก่งหมดเลยนะครับโอเคก็วันนี้ก็มา2เกมเลยนะครับในค่ายมิโฮโยะบางคนเล่นแค่คงไค Starrail ก็อาจจะงงนิดนึงนะฮะก็นิดหน่อยนะครับแล้วก็ไปดูเกมอื่นกันบ้างนะครับนะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ผมสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับHonkai Starrail นะฮะก็มีตัวละคร5ดาว2ตัวที่น่าสนใจนะครับหัวนะมาเป็นครึ่งแรกนะครับหัวนะครับ4ดาวข้างในตู้นี่โอ้โหไม่ค่อยเวิร์กเลยนะครับมีดันเหิง4ดาวนะครับดันเหิงธาตุลมแล้วก็แอสนะครับแล้วก็เซอร์วอลนะครับ
ส่วนครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นอาร์เจนตินะครับอาร์เจนตินี่4 ดาวในตู้นี่ค่อนข้างน่าสนใจเลยมีตัวใหม่นะครับน้องฮันย่านะครับแล้วก็มีน้องแอสตานะน้องแอสตาแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นน้องลิงนะครับอาร์เจนติก็เป็นตัวปัญญานะสายกายภาพนะครับก็จุดเด่นก็คือการโจมตีของเขานะฮะสามารถเพิ่มคีย์เรทแล้วก็เพิ่มพลังงานให้กับตัวเองได้เยอะมากๆนะครับเก็บได้10 สแต็กเลยนะครับก็ถ้าเล่นกับคอมโบกับหัวเนี่ยก็ผมว่าน่าจะอันติได้บ่อยอยู่นะครับก็เป็นตัวที่น่าสนใจแล้วก็บอสของฮงไกเนี่ยรอบนี้มาเป็นแผงเลยแน่นอนนะครับเหมาะกับสายปัญญาแน่นอนใครที่มีพวกสายปัญญาหรือว่าตีมอนกลุ่มครับปั้นรอไว้เลยนะ 1.5 ได้สู้แน่นอนครับสำหรับบอสกลุ่มเพราะว่าเขาเอามาอวยเอเจนตีอยู่แล้วนะครับส่วนหัวก็เป็นตัวฮิลนะครับที่ได้พลังงานแล้วก็ได้ทั้ง ATK ด้วยนะครับก็เป็นตัวที่ใครที่ไม่มีฟู่ฉวนหรือว่าไม่มีหลัวชานะครับแนะนำให้เปิดเพราะว่าจริงๆมันจะคล้ายๆหลัวชานะเพราะว่าหัวเนี่ยโอเคละถ้าไม่ตายถึงจะไม่ได้ฮิลนะครับแต่ว่าสกิลปกติเนี่ยฮิลได้ครับแล้วก็จะมีสแต็กSacrifice Life นะครับก็มีการเด้งเลือดด้วยนะครับแล้วก็ฮิลก็คือแรงเหมือนกันนะเป้าเดี่ยวนะครับแรงอยู่นะครับก็ใครที่ไม่มีตัวฮิลเลยเนี่ยแนะนำนะครับหัวส่วนตู้รีลันก็จะเป็น Silver Wolf นะครับตัวสีดาวก็จะเหมือนตู้อาร์เจนติเลยนะครับมีฮันย่ามีลิงแล้วก็มีแอสตานะครับก็เป็นเอาให้แต่ละคนเลือกแหละนะว่าใครหาฮันย่าก็แล้วแต่ชอบครับจะเอาเปิดตู้ Silver Wolf หรือจะเปิดตู้อาร์เจนตินะครับก็แล้วแต่ชอบแล้วกันของผมคงจะเปิดตู้อาร์เจนติสัก20 โลอ่ะลุ้นฮันย่าประมาณนี้นะครับก็แพทก็มาอีกเร็วๆนี้แล้วนะฮะตู้นี้หมดก็มาเลยเหลืออีก11 วันด้วยกันนับวันนี้ด้วยนะครับแพท 1.5 ก็จะมาแล้วนะครับส่วนเดี๋ยวคลิป 1.6 เดี๋ยวผมจะทำเร็วๆนี้นะครับเผื่อใครที่ลังเลว่าจะเปิด 1.5 อาร์เจนติหรือว่าใครคนอื่นดีไหมอะไรอย่างนี้นะบอกเลยว่า 1.6 เนี่ยทีเด็ดแน่นอนช่างใจให้ดีๆแล้วกันใครจะเปิดตัวละคร 1.5 นะฮะเดี๋ยวดูโพลนิดนึงสิอุตส่าห์ทำไว้ดูนิดหนึ่งสวัสดีคุณเจด้วยนะฮะในโพลเนี่ยหัว 38% นะครับไม่เปิดเลย 35% นะครับทุกคนก็เล็งหัวแต่หัวบอกเลยว่าตู้4 ดาวนี่คือกระชากใจมากเลยนะไม่มีอะไรเลยนะครับคือมันหลายๆคนน่าจะ6 ดาวกันไปหมดแล้วอะเซอร์โวนี่ก็วนมาหลายตู้แล้วดันเหิงก็วนมาพอสมควรเหมือนกันนะครับส่วนแอดนี่ไม่มีใครอยากจะเปิดอยู่ เล่นยากประมาณนั้นใครมีคำถามแล้วก็ถามได้นะฮะตรงนี้นะครับสำหรับฮงไก Starrail นะฮะส่วนเกนชินก็มีเทพน้ำตัวเดียวนั่นแหละที่น่าสนใจใครเดินแมปนะครับแนะนำให้เอาน้องโทปาสมาด้วยนะแนะนำใครที่แบบแมปยังไอ้นี่ไม่ครบอ่ะหีบยังไม่ครบอ่ะอย่าลืมใช้ครับใช้สกิลทาเลนต์ได้น้องไอซ์บอกคงต้องรอรีรันละมั้งตอนแรกกะจะเอา E1 หมายถึงหัวเหรอน้องขนมมาจีสวัสดีครับดูของซิม8หน่อยได้ไหมว่าบวกอะไรบ้างซิม8เหรอพี่ทำข้อมูลมาแค่อันเดียวดิเดี๋ยวขอดูก่อนนะตึ๊ดแป๊บนึงนะฮะใน Civilization เนี่ยยังไม่มานะตัวใหม่เดี๋ยวเอาสไลด์ที่ผมมีแล้วกันขอ2 ตัวก่อนเพราะเดี๋ยวผมจะไปละจะไปกินข้าว
ตัวจักรวาลประดับนะครับ1เซตที่ผมทำข้อมูลมาก็จะเป็นเพิ่ม Attack ครับ 12% เมื่อผู้สงสัยมีความเร็วถึง135หรือ160นะครับหรือมากกว่าก็จะได้ดาเมจเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ135ได้ 12% 10แล้วก็160ได้ 18% นะครับอันนี้ก็เป็นจักรวาลประดับที่ใช้ได้นะอันนี้นะครับเพิ่ม Attack ตรงๆนะครับส่วนอีกเซตหนึ่งผมจำไม่ได้อันนี้เป็นลิลิกนะครับลิลิกจะมีด่านให้ฟาร์มนะครับลิลิกอันนี้ก็สำหรับสายโจมตีต่อเนื่องเลยนะครับก็2ชิ้นดาเมจการโจมตีต่อเนื่องเพิ่มขึ้น 20% แล้วก็4ชิ้นครับเมื่อผู้สวมใส่ทำการโจมตีต่อเนื่องจะเพิ่ม Attack 6% ให้กับผู้สวมใส่ในทุกครั้งที่ทำการโจมตีต่อเนื่องจะสร้างดาเมจซ้อนทับได้ถึง 0-8 ขั้นเลยนะครับอยู่ได้3เทิร์นนะแล้วก็เอฟเฟกต์จะหายไปครับเมื่อผู้สวมใส่ปล่อยการโจมตีต่อเนื่องครั้งถัดไปด้วยกันนะครับก็เอาง่ายๆว่าเหมาะกับตัวโจมตีต่อเนื่องแหละนะฮะเซตนี้นะครับตรงๆเลยนะฮะเดี๋ยวไว้พวกลิลิกกับจักรวาลประดับอันอื่นเพิ่มเดี๋ยวผมค่อยมาทำข้อมูลให้เพิ่มแล้วกันนะพอดีตอนนั้นกะจะทำตัวละครอย่างเดียวแล้วไปเห็นข้อมูลก็เลยทำแถมมานะครับตรงนี้ใช่ตอนแรกนึกว่าในอัปเดตแพทเขาจะอธิบายซะหน่อยโหไม่อธิบายเลย ไม่มีอธิบายเลยนะครับประมาณนี้นะจ๊ะก็จริงๆก็เราไม่ต้องเก็บอะไรไปเยอะมากนะครับก็ฟาร์มไปปกติไปก่อนนะครับลิลิกอันเดิมไปก่อนแต่ว่าใครที่แบบทำพวกดาเมจต่อเนื่องอาจจะเก็บไอ้พวกไอ้ตัวเม็ดเอาไว้แล้วก็ค่อยเอามาเผาตรงนี้แล้วกันอีกทีหนึ่งนะประมาณนี้คาฟก้าใส่ไหมก็จริงๆคาฟก้าเหมาะกับจักรวาลประดับนะครับคาฟก้าเหมาะกับจักรวาลประดับเพราะว่าคาฟก้าดอทแรงก็คือขึ้นอยู่กับ Attack อยู่แล้วเหมาะอยู่จะใส่เซตต่อเนื่องก็ได้ครับไม่ติดรูปแปลกอันน้องไอซ์บอกว่าบวกฟื้นฟูพลังงานกับดาเมจธาตุเดียวกันกับคนใส่นะอันนี้ดีถือว่าดีเหมือนกันน้องมีบอกว่าอะไรนะพรุ่งนี้11 โมงมีข่าวเซนเลสโซนซีโร่เหรอครับเกมใหม่เหรอน้องมีเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่น่าจะไลฟ์นิกเกะนะครับช่วงนี่แหละ11 โมงฮะน่าจะไลฟ์นิกเกะตอนนี้ผมก็โมโทปาเสร็จแล้วถือว่าใช้ได้เลยแต่นั่งโมมาอยู่โทปาผมใช้เป็นสปีดกับไอ้มาร์เก็ตเทียครับใช้ไปก่อนก็ถือว่าสแตทดีนะความเร็ว149นะครับ ความเร็ว149ตาคริ71นะครับดาเมจคริ115ครับเพราะว่าลิลิกจักรวาลประดับผมใส่เซตนี้ต้องได้อัตราคริ70แล้วการโจมตีปกติกับซิลต่อสู้จะเพิ่มขึ้น 20% ก็ตรงกับน้องโทปานะครับน้องโทปาก็จะใช้สกิล E กับการโจมตีปกติเยอะผมก็เลยใช้เซตนี้ใช่เนี่ยมีพอดีเลยดาเมจไฟได้ความเร็ว5ด้วยอันนี้ถือว่าเป๊ะยอดเยี่ยมสแตทก็ไม่ได้ขี้เหร่นะใช้ได้อยู่ใช้ได้อยากได้ดาเมจขี้นิดนึงแต่ว่าผมใช้ไลท์โคดอันนี้ครับก็ถือว่าโอเคนะแรงมากนะนี้นะครับเพราะว่าไลท์โคนของน้องซูชางนี่น้องอะไรนะไอ้น้องหมูว่าปั่นแป๊บเดียวก็คือสแต็กเต็มเลยนะครับถือว่าเวิร์กเกมใหม่ค่ายมีเหรอเฟนเลสซิโร่มีเป็นไลท์เหรอหรืออะไรน้องมีถือว่ายอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมประมาณนี้ส่วนไอกิจกรรมล่าสุดมิติระนาบนี่สนุกอยู่นะผมทำแต้มได้ประมาณ 90,000 กว่า2อันเดี๋ยวรอแก้มือ2ด่านแรกครับอันนี้ก็ทีมก็ใช้จะเป็นเบลดกับคาฟก้าแล้วก็ไปกับโทปาสนะครับโทปาสคือ
รัวๆเลยยืนหนึ่งใช้เป็นปิติสุขนะอันนี้ก็ใช้เบลดครับใช้เบลดกับโทปาสเหมือนกันถือว่าเป็นตี้ที่โกงมากทำคะแนนได้เยอะทำคะแนนได้เยอะใช่คะแนนได้เยอะอันนี้เดี๋ยวผมต้องไปปรับพรใหม่มั้งถ้าจะเอา 90,000อันนี้ได้ 97,000 นี่ขาดเทิร์นไปนิดเดียวอันนี้ใช้เบลดครับเบลดคู่โทปาสแล้วก็ใช้โบเนียแล้วก็มีหลัวชาครับโคตรดีคือแบบแต้มแรงมากสอนบนนี่ผมเดี๋ยวต้องไปแก้ประมาณนั้นน้องมีบอกยังไม่รู้มาไงมาแต่ข่าวใช่ไหมโอเคตอนแรกในลบอีเทอร์เนียมนี่ผมกำลังรออยู่ว่าตัวละคร4 ดาวในตู้แบบ 1.5 จะมีอะไรบ้างโหคงกดลูกาแหละอันเนี้ยรับลูกาไปครับโอเคงั้นเดี๋ยวไลฟ์แพทนะครับของฮงไกกับเกนชินผมประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวไว้ทำข้อมูล 1.6 มาให้เพิ่มนะครับโอเคแล้วพบกันใหม่ครับในไลฟ์หน้าครับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะไปก่อนแล้วครับผมขอไปทานข้าวก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมด้วยนะจ๊ะพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไลฟ์นิเกะนะฮะพรุ่งนี้นะครับนิเกะนะพรุ่งนี้นะครับโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใครไม่กดโทรปาสพลาดนะบอกเลยเก่งมากโคตรชอบเลยนะครับเล่นหลายผ่านได้สนุกมาก